sernak dingah Bawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vauruang phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vauruang phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen him hiam cang kan tum rau lo tling ai selaw leikil i vaimi kan ram nuam ah par tlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nun nak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawm zong hi vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an kil cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga Vaurawng phu nih fiakfai va bang e khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng zun thil, Vaurawng dothlennak tlaunak vuan tual in tuzan zong a rung lawm tein kan van don ṭhan hna. Rak kan zohtu, rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nin chun hi July thla ni thum kum thong hnih le kum 23 si. Tuzan caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng a si. Pathian sin ah lamnak bia kan chim hmasa. Hi kan theih cio bantukin tu lio hi a bikin ramleng lei ahcun kan miphun ning tiin program summer si i thal sian khar caan i caan caan lak lai pi khi si i khawmpi meeting ti bantuk kha tuzarh chung hrawnghrang hi biatak tein i ser i tuah cio a si. Cutikah kanmah team pawl zong hi mah Khrihfabu ah ṭuanvo zeimawzat ngei ciomi lawng te kan si tikah hrial awk ṭha loin kan kan rian khitmi cio zawn ah khan i tel cio kan hauh caah khan nai zarh hrawnghrang zong kha vaurawng zong ah khan kan rak ṭhu kho lo i mipi zong nih khan a ruah zia nan rak kan thiamnak lai kha kha kan van in nawl hna i hi pin tu kha cu hlan bantukin ṭhut khawh ṭhan kan van zuam lai i tuzan hi hika hin atu lio kan dothlennak boruak hi ho hmanh nih hihi philh awk zong a ṭha lo i kan i seh chih pengmi zei kan tuah paoh ah kan lungmit thlam ah kan cuanter chih pengmi cu a si ko i atu nihin chun hrimhrim ah kan ralkap hna minung pahnih tin ka theih i tunai kha siamah Maili Sui nih khan cun pathum pe in si cu a van ti i pathum nih nunnak zahan ah khan a kan liam tak ti hna kha kan van theih tikah kan ngaih a chia, kan lung a fak, kan thin zong a hang i Hihi atu lio ahcun kan i buaipi cemmi kan thinlung ka dang a ṭhial awk a ṭha loin atu a tuar zong kan tuar taktak mi cu a si i zeiti awk ṭha nunnak a pemi hna kan ralkap hna upatnak kan pek hna ti te kha van langhter ṭhan ka van duh ko i ka hin upat peknak zawh ca khan ka han chikkhat te ka han ka van langhter ta lai. Kan in pek hna. Miphun le ram ca i nunnak a pemi kan pasalṭha hna, upatnak sang bik kan in pek hna. Kan ralkap Ninchun ah kan ralkap hna sinin bia pakhat ca an ṭialmi cu mitthli he mitthli he hacang rial bu in ruak a putu hna ruak kha kan pu ṭhan ee an ti. Naite naici khua ah mitthli he hacang rial bu in ruak a putu hna kan ralkap hna ruak khan hin put ṭhan a si. Cucu atu lio kan miphun cahmai ah ai ṭial cuahmahmi tuanbia a si. Atu kan ton cuahmahmi kan mang zong a si lo. Kan cang kan fim hring bak ki kan miphun nih a ton cuahmahmi kan pasal ṭha hna nih an tuar cuahmahmi an dirhmun cu si. Atu i ruak a pu cuahmahmi hna hi hmailei ah zeidah an lawh lai kha kongkau kha chim khawh a si lomi risk a sang cemmi lakah kan pasal ṭha hna hi an cawl cuahmah ko i kan tei lai tei lai lo ti kongkau ah nak hmanh khan a herh cu teh kan ram hi zoh sawh ṭha lo kan nunnak cu a liam le a liam ko lai teh tiin ṭih a nung bikmi a har bikmi dirhmun ah dir in miphun le ram chanchuahnak ding rian kha tu hi an i hmaithlak cuahmah ko i cucu atu lio kan miphun ning pi i kan i hunh komi tuanbia cu si. Cucaah tuzan zong hi ka hin Reverend Za Thawng Cin anih hi kan mipi motivation tuahnak tuah le kapa hin kan i bochan bakmi a si i hi kongkau hi a kan chimpi a kan rialpi lai. Tu lio kan miphun kan dothlennak boruak he pehtlai in mi thinlung zong hi a zaw a zaam pah i mi cheukhat a lungdongh hnabei dongh in thazaang a tha a chiami hna kan um i kan tha a chiat ahcun kan tha a chiat rualrual kan dothlennak thazaang hi a der chin lengmang ding a si caah thachiat lei kap hi a panh thiam ding kan si lo. Kan si khawhmi kan nun paoh ahcun a nungmi paohpaoh nih thazaang i pek cio kan hau. Cun thazaang biatak tein lak pi i pek ṭhan khawh kha kan van i zuam hna lai i kan zeihlan cem ah kan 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 u kan pa kan hawi Reverend Za Thawng Cin nangmah kha biachim ding ka van sawm lai. Karlak ah siamah Meilu si zong kha hla zong na kan sak piak khawh te ṭha lai. Dang kan varong team hawi le zong rak rak thu khomi paoh nih an kan join ṭhan te lai. Cun ka hin mipi thazaang peknak bia rak kan chim piak ding in o caan karlak ah kan page kha a der thawm ngaingai le page share piak le follow tuah piak kha rak kan bawm cio ta le khat cio tal cu atu kan zom ni khan rak kan share piak ta hram cio ti kha ka van in cah duh hmasa hna. Cucu Reverend Za Thawng Cin upatnak he biachim ning ka van in sawm. Sehlaw ka lawm tuk tuzan ah vaurawng sinah ka rak chuak kho ṭhan ve i phak lonak zong sau ngai kaw ngaih zong ka van in ngai ngai hna. Cun tuzan theng te zong ah khan caan rem van um caah khan pumpak in ka lawm tuk ti kha hmasa bik ah chim ka duh. Vaurawng zong upatnak kan pek hna ti kha langhter ka duhmi si i tu hi kan chim tawn bang kan ral doh hi a hong sau i kum hnih fai kan hong kal cang i anak la rang zong hong fiang ngai. Kan ṭhanchonak le kan dernak zong kha hong fiang ngai, cun kan ral dirhmun zong a hong fiang ngai i ral kong te hna si caah khan kan nih pawl nih bia kan chimmi hi a hmasa bik ah langhter ka duhmi cu kei hna hi a min men in CBCUSA hruaitu hna kan hei si ve caah khan CBCUSA aiawh zong ka chim lo i aho phu aiawh hmanh in chim lo in khan keimah i Laipa pakhat dirhmun tu in khan ral kan dohnak ka hmuh dan kha ka chim tawnmi bia si ti kha a hmasa bik ah van langhter ka duh i bia kan chimmi pawl he bu aiawh bantukin nan kan ruahpiak sual nak hnga lo kha van chim ka duh i vei takhat ah sau nawn ka van chim lai i mah hnu tuan cun van dong te ko seh ti kha van nawl kan duh hna. I atu ral kan dohnak kum hnih chungah hin keimah pumpak in ka zoh ve tikah uh, ka hei hmuh ngaimi cu miphun level in ka chim lai hruaitu level uh, pawl si loin khin miphun sawsawh Laimi pakhat dirhmun ka chim lai i i tu ral kan dohnak hi zoh lengmang tikah hin a pakhatnak ah kan hon fek deuh in kan hon theih chin a hau ko rua kan pil deuh a hau rua tiah ka ruahmi cu kan ral dohnak nih hin zeidah kan khel timi hi uh, mipi nih hin kan fian ngaingai a hau ti kha a pakhatnak ah langhter ka duh. A ruang cu atu ral kan thawh tikah hin uh, a ralkap ral a kap cuahmah mi hna zong nih zeidah kan khel taktak uh, cun a bawmtu hna zong nih zei ruang ah dah kan bawmh taktak hna kan fale an si ti rawl ṭam in an um sual lai ti kan phan ruang maw kan bawmh hna si lo le kan ral thawhnak chung in khin kan hei titmi hmunhma phak kan duhnak kan phak khawhnak hnga ding ca kan bawmh hna ti kha fian herh ngaingai mi si. Cucaah cun atu upa pawl zong nih ramkhel pawl nih an kan ti lengmang mi ah kan ṭhan an herh ko mi cu a pakhatnak ah tuchun i kan khel mi hi kan i tinhmi kha kan fian a si ahcun thapeknak zong ah hin lungsau tein thapek khawhnak thazaang kha ngei dingmi kan si. I atu kan dirhmun ah hin kei hi cu politician ka si lo caah khan anmah politic lei kan hruaimi hna aw an hin ruat u si law kan khel bak ko a fiang ko mi cu Lai miphun kan sersiam lai i federal state kan ser lai silole independent zong kan khel ko lai ti kha si. A ruang cu Kawl kut tang i hi chan chan uknak ṭhalo tang i um hi kan celh ti lo. Cucaah cun a herh si le atu lio caan te ah hin Lai miphun hi independent zong kan la ko cang lai. Cun next step ah federal tal zong kan la ko lai ti kha kan kan politician pawl kan nainganyi tama pawl nih hin an kan hruaimi si rua tiah keimah nih cun ka fian. Cucaah cun mipi nih hin tha kan pek tikah khin tahchunhnak ah chikkhat ral zeisi sarang nih a kan zuan hnawh va dawinak ding ca phuk tiah khuami kan i thawh dih ti phun khi si lo khin miphun sersiamnak ding ca tu hi ral kan do ti lungput ngei bu in lungsau taktak te le hramfek taktak tein thazaang chuah kha kan herh ko ti kha langhter ka duh. Hi zawn ah hin a kan hruaitu hna zong nih hin fiang deuh in miphun zong kan hei kan ruah kho hna selaw evangelist pawl i fiang taktak i khamhnak kong an kan chimh bantuk tein khin atu lio i politician pawl zong nih hin hei kan chim kho hna selaw ti zong keimah nih an re theih ko bu ah hinak fak deuh kan chim kho hna selaw ti ka duh tawnmi cu kan miphun nih hin zeidah kan fuh timi kha fiang taktak in tleng tein hohmanh lunghring awk um lo tein khin Laimi vialte hin kan fian khawh tiang khi hei kan chim kho hna selaw ka va duh dah ti khi keimah zong in ka chim ve tawn mi si. Cucaah cun upa zei level hruaitu nih cun kan theih men lai nain miphun nih hin zeidah kan tuah taktak zeidah kan doh hnawh taktak ziah kan thih hnawh taktak a phu maw ziah dollar hi zat zat hi kan thawh a phu maw ziah phu bak ta ti kha ahohmanh nih forh hau bak loin kan fian mi miphun zalonnak nationalism Chin miphun sersiamnak caah ral kan do ti he fek tein i tlaih u selaw Laimi vialte a bawmtu zong nih hin ral tho cuahmah mi mino hna zong nih hin fiang u selaw cucu dotkhatnak ah kan ral dohnak thazaang a thawhter ṭhantu si ko ruang hnga ti kha ka ruat i cu lawng cu si lo kha kan fian lawnglawng ah khan kalnak hmun kha kan kan fiang hnga i ral kan doh tik zongah cun kan i bawmhchanh tik zongah a herhnak zawn taktak kha aho paoh nih khan kan ngamh hnga kan fuh ngam hnga ti kha langhter ka duh. Cucaah cun kan hmuitinh hi tu kan ral dohnak kan hmuitinh hi Lairam i hong phanmi ralkap pawl battlefield pakhat i va thah sawsawh khi si lo khin Lai miphun nih zalong tein kanmah miphun kan sersiam khawhnak hnga ding caah ral kan doh nak si caah hin battle pakhat ah va on hrawnghrang zong khin tha nuam tuk ding zong si lem lo va sungh tik zong ah ngaihchiat tuk ding zong si lo lungsau tein teirial tein hi hi ral hi lungfim tein kan miphun luatnak caah Chin nationalism caah kan tuahmi a si ti kha ka a thar in kan pa le pawl an kan chimhmi kha tuzan ah van thar chuah ka duh. A pahnihnak ah sikun ah cun zeitindah kan phak lai timi kha question si. I ral teinak kong kha an kan chimh lengmang tikah kei kei hna nih cun hei theih tuk lo caah khin kan pa le pawl bia hi char ṭhan ning law zeitin in dah cu independent si lo le federal cu kan phak lai ti si ahcun Kawl holh in cun cu kha bang ngia ti awk um bak lo ralkap ṭhawng taktak mi kan ngeih hau ko ralkap ṭhawng taktak mi kan ngeih hau i anmah ralthiam pawl nih anmah rawng ah kan hruaimi hna nih ralkap thonghra kan um hau an ti Lairam ah. Cucaah cun hi hmun hin van van chim ṭhan van forh ṭhan ka duhmi cu ram ca hin pengtlang in siseh khua in siseh ralkap hi i thawh caan bak si ko. Uh, uh, zeilo ah nikum kha Thantlang peng ah ka tlung i khua pakhat ah upa cheukhat he bia kan hei ruah i capo biatak an chimmi cu ral thawhka khan cun CDF revival a tlung an ti. Sinatein kum khat kan hong rauh tik kum hnih kan hong rauh tik khan tlawmte khi a muisam aa sersiam mi zong khi le aa remh mi khi a tam ngai ti kha kanmah Laimi theihthiam awk in cun an ka chimh mi kha ka theih. I cu zong cu tuzan hin chimh ka duh ṭhan. I online si ca hin kan ralkap kong le vei lo kha kanmah pawl nih hin tam tuk va chim kha a ṭhat zong ṭhat lo caah khan hmanthlak langhter awk fang khin hei ruat ning law Lairam hi federal state kan ngah khawh nak hnga ding ca ralkap thonghra kan herh i kan um taktak maw pawh taktak hau ko lo maw ti kha challenge kan i tuah caan a si rua tiah ka ruah. Khi cu peng ah kha tlang cu zat an um i khati hrawnghrang si ti loin khan Lairam hi veng kho ding thazaang kan si taktak ko lo maw zeitin ah kan i sersiam lai ti kha ruah caan a za ko rua ti he ramtang a ummi pawl zong hi hmun in hin nan ron ngaih tikah thazaang pek kan duh hna. Nau le hna nan nunnak nan pek bak caah hin kalpah hnor phunphai i nunnak va liam men ding lengmang si loin Lairam veng kho taktak dingmi ralkap kan ngeih khawh nakhnga recruit i tuah law nan thazaang hi ṭhawnter bak taktak law minung thong kua thong hra thong hlei nga zong Lairam kilvengtu dingmi hi i au ṭhan u law cun fel tein training zong i pe ṭhan u law nan ralkap hi sersiam ko u ti hi hmun in forh kan duh hna. Ral kan thawh tikah kan tei hrimhrim kha a hau. Kan tei khawh nak hnga ding caah cun ralkap thazaang kan ṭhawn bak hau. Kha kan ṭhawn khawh nak hnga ding caah cun cawl taktak bak kha a hau i vawlei i ummi vialte zong kha zeitin dah thazaang kan ṭhawn khawh lai ka bia ka nolh si ahcun khua kip ram kip peng kip tlang kip a um ciami vialte ralkap zong zeitin in dah minung thazaang zeizat dah kan neih ti kha fiang tein zoh zoh i kha at least minung thong hra hlei nga tal kan si khawh nak hnga ding lam kha pengtlang kip zong nih i zuam i kha kha active taktak mi ralkap tha tha zong kha i sersiam ding he caan a za ko ti kha khat la ah nolh ka duh. Hi kan i forh a herhnak cu a ruak kan i seh chih mi he ral kan thawh a herh. Khi thinhun ruangah tho sawsawh mi si loin seh chih mi kan ngeih a herh. Cu kan i sehchihmi cu zeidah si ti si ahcun Lairam sersiamnak, Lairam luatnak, Lai miphun luatnak bak kha si. Cucaah cun pei nau le hna nih lung nunnak nan pek fam cu nihin zongah nunnak a liam ṭhan, kan lung a fak, kan ngaih a chia. Hitin kan mino hna nunnak hi zeihmanh sullam ngei lo khin ma hei thih sawsawh ko lai ti ruah ah hin thinlung nih celh lo. Cucaah cun kan zapi te hi Lairam luatnak, Lai miphun luatnak ca ral thomi kan si ti hi fian bak kha a caan a si i ral a tho ve mi kan nau le hna zong nih nanmah le nanmah kha thazaang ṭhawng ten nan um i recruit zong ṭha ten nan i tuah i Lairam a veng kho taktak mi ralkap kan in ngeih hna ding mi hi a biapi taktak mi si. I hlan zong ka chim bal rua ca pakhat ka relmi Navy SEAL nih khin ral teinak lawng an cawng lo i thih lonak ding zong an cawn an ti. Khi thinhun in khin pah sawsawh i cun zei kan ti lai khi kanmah thazaang zong kha tam tuk va zoh lem loin hi ral kan tho cu ta ti va pah sawsawh zong kei cu ral ka thiam lo caah si ding zong sia ka ruat lo. Lairam a veng kho bak mi ralkap kan ngeih ding hi recruit kan i tuah hau i cun kan i timhlamh hau i ralkap zong kan sersiam a hau i mipi zong nih cu ralkap cu tha bak kan pek a hau i cucaah cun ka bia fun ning law zeitindah cu kan i tinhmi national Chin national level cu kan phak khawh lai. Ralkap ṭhawng taktak mi at least thong hra in thong kul kar rian rep tein a um ciami zong an tampi ko caah khan hihi format pakhat bantukin ralkap ṭhawng taktak mi minung tlamtling tein minung thazaang human power kan ngeih khawhnak hnga ding ca hi recruit i tuah ko si ti kha pahnihnak a chim ka duh. A pathumnak ah mipi thazaang mi kan miphun luatnak caah hin midang vrit a ngah bak lomi si. Khi Kawlpa zong rin ngah lo, Aung San Suu Kyi zong rin ngah lo, khi India zong rin an ngah lo, US zong rin an ngah lo. Kanmah miphun luatnak ding caah cun kanmah miphun bak nih kan ṭuan hau. Ka zuam lo ti zong ngah lo, midang nih va tuah ko hna seh ti zong ngah lo, i chehchan zong ngah lo, pakhat le pakhat khi ah an nih nih tuah ko te hna seh, an nih kha ṭhawngmi an si ti phun zong kha ngah lo. Kan zapi tein atu atu nak hmanh in hin kan ṭan chin dih kha a hau. Zeitindah kan ṭan lai timi lawng tu ah hin keimah nih cun ceih caan i si rua tiah ka ruah. Thachiat caan zong ah ka ruat lo. Zeitindah kan ṭan lai, zeitindah ralkap kan ser lai, zeitindah kan i bawmh lai, zeitindah Lairam veng khotu ah kan i can lai, kan Lairam hi zeitindah kan himter lai ti kong lawng khi ruat in khin thazaang chuah caan a si. Option dang pakhat hmanh kan ngei lo. Zeitindah kan ṭan lai timi ruah dingmi lawnglawng kha option a si. I Laimi Pathian thluachuah kan tong tuk i khuaruahhar a simi cu tangka hi uh, tampi atu ah hin kan tho hna. Sihmanhsehlaw keimah zong a chunglei hruaitu ka hei si nak zawn zong khi um ve i pengtlang zong cu kanmah lawngte kan si caah nan tangka thawhmi khi ka hei theih pah ve i ngaingai ahcun atu Laimi hi ram caah hin biatak tein rian kan ṭuan lio caan ah hin kan thazaang hi 15% hmanh zakhat ah 15 hmanh nih kan thazaang kan chuah rih lo tu hin. Cucaah cun biatak tein kan zapi te chuah caan a si ti kha nolh ṭhan kan duh. Kan re thei bak ko a theih pei hau cu zeicaah ral pei kan tho fam cu min kan miphun luatnak kong pei kan ruah fam cu cu ahcun kan mino hna zong nih pei cu luatnak dah cun nunnak an pek fam cu. Cucaah cun va chuah thulh va luh thulh zuam caan ah va ṭan zuam lo caan ah va ngol phun kha ngah lo kan te consistency ngei taktak in ral doh hi capo saih bantuk zong in ruat lo in thil taktak a si. Kan miphun kongkau a si. Mino hna nunnak tampi a liammi hmun a si. Nunnak zong an pek bakmi a si. Chawva zong kan pek bakmi hmun a si. Cucaah cu kan miphun ning pin kan cawl a hau timi kha a thar in kan thluak ah kan i thar chuah thar chuah a hau. Cucaah cun ral doh kan timi hi mah diriamnak men sawh in va khoih virh sawhsawh cio ding khi a si lo te keimah nih cun nolh peng ka duh ko. Kan miphun nih mi tlawmte kan si caah kanmah duh salam cio in ka rawng um mi hna zong nih CDF an si zong CNF an si zong ah ralkap lei in a kan hruai cuahmah mi hna zong nih khi mah mah saram ning cio sawsawh in va ver khoi i va kal tak i va ver khoi i va kal tak phun kha si lo in hmual ngei tein sa tein strategic plan zong tha tein ngei bu in kan miphun humhak khawh ding tiang khan nan kan hruai lo lo hrim hrim hau. Ral ral kan thawh ko caah hin nan kan hruai bak hau. Nan i peknak kan i upat hna. Nan i peknak chung tu ah hin hmual ngei taktak mi miphun veng khotu ding mi miphun luatpi khotu ding mi ralkap tiang i sersiam ding thazaang nan kan lakpi ding mi cu krong lei zong ṭuanvo nan ngei tuk rua ti kha ralkap vialte bawmtu vialte teinak lam cungah lungfiang cikcek bu tein hmai kan nor caan hi a si ko. Cucaah cun a dot thumnak ah fun ka duh cu miphun thazaang kha pakhat hmanh a chawng khu loin i phet chem loin kanmah le zawn cio in kan cawl herh. Kan cawlcanghnak kong van chim na law Chinram ca hin Chin mi nih keimah ka theih tawk ah thlafatin te hi Kawlram ah kan kuatmi tangka hi Kawlram tangka in ting thong 15 hrawng si. Cucu i tuak law dollar ting li hrawng si. Thlafatin te kan kuat. Mah hin Chinland Club tangka a tel lo. Thlakhat ah Chinland Club nih zeizat in kuat ka thei lo. Mah tikah a tawinak in cun thlakhat i kan kuatmi hi zei si ting li ting nga kar peng si Laimi nih kan kuatmi hi tam taktak khi si. Keimah zong hi ka ka kan keimah nih ka hei tlaihmi zong nih khin tangka an hei kan kuat piak tawnmi khi ka zoh i ting thong nga te hna hi thla fatin te kan kuat ko kanmah lawng hmanh nih. Cu tikah Laimi hi thazaang kan chuah taktak, kan chuah taktak si. Ba zong kan ba ko, hmaan ko. Sihmanhsehlaw kan dihlak kan ṭanmi dirhmun zoh ahcun kan der ngaingai rih. Kan der ngaingai rih. Kan ṭan deuh a hau. Kan ṭan deuh a hau. I chehchanh zong ngah lo, i rinh zong ngah lo, kan ṭan dih hau. Cucaah cun ka bia fun ning law, thla fatin te hi dingli ding nga kua khomi Lai miphun kan si. Hihi thla fatin te 1 million khi kua kho tukmi miphun kan si. Cucaah cun unau hna hi hmun in chim ka duh ṭhan mi cu Kawrong lei he leng lei he van cawh hrop ning law Kawrong lei pawl zong hi ṭha tein ralkap thongkua thonghra training ṭha tein le lim active member kan nan ngeih khawh nak hnga ding ca hi ralbawi vialte a zei pengtlang a zei CDF CNF ka ti lo ralkap vialte minung thonghra hlei nga ṭha tein active member kan in ngeih khawh nak hnga dingmi hna hi nanmah nih zai zuam ve bak aw verh khoih sawhsawh hlah u ṭha tein ral ral teinak taktak ding caah hin fimnak hmang in khuaruah khawhnak hmang in cawl taktak tu o pakhat le pakhat zong kha i rinh hlah u i chehchan hlah u bia i ruah deuh u law i pehtlai deuh u law Lairam ralkap vialte hi khi a one budget de one command ne ti hna hoi chia ko law a zei khum si a Lairam veng kho tu ralkap tal cu si i zuam mu ti kha forh kan duh hna i a pahnihnak ah ral kan thawhmi capo sei si lo kan miphun hmailei kong a kum thong in kan kan zulh lai mi kong si atu lio hi caan ṭha bik ka ruah lio caan a si cucaah cun ka zuam ti lo ti i ngol phun rian zong a si lo caah hin Laimi vialte thazaang chuah caan a si ground level ah kan nau le nunnak thap bak kan zapi te zong hi kan cawl taktak zong a hau kan cawl taktak ko tu zong han sihmanhsehlaw hi nak hin kan cawl chinchin a hau ti kha langhter ka duh tin ruat tu si law teinak ca hin thazaang chuah kan herh ko te ka ruah ko keimah nih cun Lairam chung ummi ralkap pawl zong thazaang nan chuah hau thazaang zong nan ṭhawn bak hau human power hrim kan in ngeih hna hau cu tikah khi Lairam cu nanmah rual kha nan nunnak nan pek i nan dir ot ngam ca pe ruahchannak kan ngei ko cu Lairam ummi mino vialte nan zam dih si seh cun zei ruahchannak cu dah kan neih ruah hnga cu tikah leng ah kan um tikah hin biachim hi har tuk i US ummi hna nih Lairam i thi cuahmah mi kha thi ko ti bantuk khi ruat ruah zong hi um sihmanhsehlaw ral kan thawh tik ho ta hmanh si lo Laimi phun dihlak ta si caah hin teinak kong a ruat ṭi ko u law Kawrong ralkap pawl zong hi ṭhawn taktak i zuam tuah ṭhawn taktak i zuam tuah human power zong hi kan ngeih piak tuah recruit zong i tuah taktak tuah training hi tam taktak kan i pe u a awng mi hi training hi thlakhat thlahnih training zong si hlah seh thla nga thlaruk training bu lawng tin dan zong kan lim piak tuah kum khat training zong cuticun bochan awk taktak ralkap si khawh i zuam u cun ramleng ummi vialte ral doh hi capo seh si lo cucaah cun kan dihlak te hi thazaang chuah taktak kan herh ti kha thazaang pek ṭhan kan duh hna zeitin dah kan chuah khawh tin ruat hmanh u kum khat ah hin thla khat ah hin dollar 100 le fang 20 ceu khi tho u si law kum khat ah hin 1500 te khi si ko minung thong hra kan um CBCUSA member lawng hi minung thong 30 le thong hnih kan si cu rian ṭuan khomi hi thong hra lengpi kan si CBCUSA members lo min tor rih cu tikah minung thong hra nih hin 1500 tho u si law si kum khat ah hin 15 million se 15 million na kan tam deuh mah ca cun Khrihfabu le mirum deuh nih van chap hna selaw mirum deuh nih thongkua thonghra tho hna selaw Khrihfabu nih 10% kan thawhmi te hna tuak si ahcun kum khat ah 40 50 million ngei kho tukmi Lai miphun kan si 100 million hmanh kan ngei kho cucaah cun kalpah hnor luklak in kan nau le nunnak liamter lengmang kha tim hlah usih kan nam ahcun nam lawlaw si ralkap zong nih ṭhawn i tim la bawmtu zong nih ṭhawn i tim lawlaw si Lai miphun hi miphun pakhat pei kan si ve cu kalpah hnor luk lo a lo tlau dingmi miphun si cu hohmanh kan duh ding si lo cucaah cun ṭhawng lawlaw hna u si law thazaang zong chuah lawlaw si law cun kan i bawmh tik zong ah hin a kan hnorsuangmi kum hnih chung i ral teinak si ṭung lo kan buaimi vialte kha ngol lu si law ral kong taktak hi ruat u si law ral teinak kong taktak hi wrong level zong nih i ceih u si law ramleng sponsor pawl zong nih hin ral teinak kong taktak tu hi ruat u si law pumpak agenda sawsawh zong au ti hlah u si law miphun ral teinak ding kong tu ah hin a zei pengtlang nan si zong ah CNF si zong ah Chinland Club si zong ah a zei bantuk supporting team nan si zong ah ral teinak kong tu hi focus cang ko u si law thinlung tak tein ral hi doh u si law mi molh zuan zong in zuang hlah u si law lungfim tein zuang u si law cuticun Laimi hi ral tei kho bak kan si i federal zong aa khel kho dingmi independent zong ngah kho dingmi kan si i Lai ral bawipa pakhat nih tin timi cu KKG in kan ko in Tamu tiang kha ralkap thong nga kan tum i kan khar khup ahcun Laitlang cu liberate area si ko lai hen cu ti cucaah cun ziah cucu kan tuah taktak ko lo maw ya pasal lai Lairam an kan khangh cuahmah ko nunnak kan pek ko cuahmah ko ahcun ziah cucu ralkap tampi cu thazaang kan chuah lawlaw taktak ko lo cu ralkap thazaang tampi chuah khawhnak hnga ding cun ya ramleng pawl zong cu kan ṭhut sawhsawh hna khi ziah tlawm tuk lawng kan cawl kan dihlak in ziah kan cawl taktak ko lo teinak ca hin lam neih te kan um ko cucaah cun a tei kho ding zong kan si fawn caah atu bantuk caan ṭha hi kan chan an hmuh har ngai caah hin tuanbia fialmi rian hi ral domi nunnak a pemi hna zong nih lungfim tein teinak plan he kan dohpi u law a bawmtu hna zong nih hin nanmah diriamnak sawhsawh le nanmah i nan ruah ning sawhsawh cio in kal lo in khan ral teinak kong kan ruah pi lo hmai kal ṭi usih law cuticun thazaang der ding le khi kan tei bal lai lo hi ti bantuk kan sung ko lai hi ti bantuk si lo le ah mi tam tuk kan thi hei ti phun i i phet chem phun in um caan si lo kan tho kan tho ko cang an kan khang an kan khang ko cang kan thi kan thi ko cang cucaah cun hi lungfim te tu in teinak lam ah hin hmainor ko si ti kha thapeknak he sikpah he zaipah he chin ngan satin ka van chim ko he tampi ka lawm. Beng hna usih. Te kan i lawm taktak. Ti Reverend Za Thawng Cin hi tulio kan mino ṭhithruai lei ah hin kan i bochanmi si. A biachim zong hi mipi thinlung la lakin bia kan chim piak kho cemtu kan i bochanmi mino lei kap in deuh hin ani hi a si i ciammam tein atu lio ah hin bantuk biachim lei in Pathian nih ṭhalet pek deuh mi hna zong kan van herh ko tiin kan van i sawm mi si i kan chimh piak mi cung ah khan kan i lawm. Le pin lei tu kha biahalnak le kap deuh zong khin kan van kal lai le hin kanmah Vaurawng team zong hi kan van biak ku hna hong lut kho hi ni hnih thum zan li zan nga hrawng kan van ṭhu kho lo atu kan chim bantuk khan i kan van i manh lo ngai cio le kan nih America lei cu civui pipi meeting pical pipi lawng te um tikah khan kanmah zong kha ṭuanvo ding kan nei cio hna le kha ruang khan van si i Vaurawng zong hi daihkhan awk kan ṭha lo. Vaurawng hi kan mipi thazaang hi a si khawh chung in funtom ve u sih. Mipi thazaang hi miphun dothlennak caan i hmang kho seh ti ti caah khan a dir pengmi kan si i kan tlawm kan tam ah kan tha chiat zongah kan tha nuam zongah khan kha a ṭhu peng ding khan ai tim lam ve mi kan si i asinain mipi nih thazaang kan pek deuh si si le kan tha tho deuh ve mipi nih thazaang na kan pek lo deuh si le kan tha kha chia deuh ve. Cucaah minung kan si ve caah khan thazaang pek cio kan hau peng. Cucaah cun rak kan zohmi nih khan rak kan share piak cio u a si khawh chung in rak kan share piak cio u law cucun atu lio tita operation caah khan kan tlang au mi kha kan ngol rih lo. Kha ngol awk zong a ṭha lo i meithal a puah cuahmah peng ko le kan i hliam cuahmah ko, thihnak zong kan tong cuahmah ko. Tuan deuh ka chim cangmi bia kha ka van nolh ṭhan ko lai. Mitthli he mitthli le hacang rial bu he ruak a ruak a pumi hna kha ruak ruak a pumi hna ruak kha kan pu ṭhan ko e ti. Nai ci kua te ah an hole ruak mitthli le hacang rial bu he ruak a pumi hna ruak kha atu hi an pu ṭhan, anmah ruak lila kha. Cucu kan dirhmun si. Cucu kan tuanbia, kan ṭial cuahmah mi tuanbia, cucu kan zatlan a si tu hi. Cucu maw kan i zoh sawh ko lai? Cucu maw kan i zoh sawh ko lai? Zoh nuam bantuk in maw kan zoh sawh ko lai? Ngaih nuam bantuk maw hi bia hi kan ngaih sawhsawh ko lai timi hi minung kan si ko a si ahcun kan ruah rem awk kha a si hrimhrim lo. Cucaah an ton paoh va tong ko hna seh kan ti lai maw? Asilo ah a si kho bak ti lo kan ti lai dah? Atu bantuk hi tluk in kan ton cuahmah ko hi bia, hi bia kan theih ko, hi hla kan theih ko i kan zoh sawh ko si ahcun kan chim zong chim lo zong ah khan an ton paoh va tong ko hna seh ti ai tel lo bantuk ummi he khan kan i khat ko. Cucaah zeitik hmanh in miphun a neitu, ram a neitu, vawlei a neitu hi uknak hi a ṭha lo ti i a ruat ve tu na si a si ah khan cun i zoh sawh kan ṭha hrimhrim lo. Na zoh sawh ko a si ah khan cun, ka zoh sawh ko a si ah khan cun minung taktak thinlung kan ken lo bia tu si ko lai. Kan ralkap hna kan lung an kan ton lo tampi kho men. Kan ralkap kan hruaitu hna kan hruai ning hna kan lung a tlin lonak tampi kho men. Khakha cu a minung phung si. Ho hmanh mintling mintling kan um lo. Asinain kan ram kan miphun dirhmun sining kan zoh tikah khan zei bantuk hmanh thachiatnak hi va um ko seh law kha nih khan kan tuah hnga dingmi taktak hi cu kan don ding si lo. Zeitluk kan thachiat zongah, zeitluk kin hruaitu hna le bantukin cawlcanghnak ah kan lung a va tlin lo hmanh ah khan kan tuah hnga ding cu kan tuah cio ding hrimhrim kha kan rian a si. Cucu kan vawlei nih a kan phutmi rian a si i cucaah cun kanmah le kan zawn cio khan thazaang chuah kha zuam cio ko hna usih. Atu ah pu kan tunai ah ka kan Pu Za Thawng Cin nih khan, Reverend Za Thawng Cin a van chim cang bantuk khan i atu ah hin ṭha te kan zoh tikah kan dothlennak caah hin tangka hi tampi kan thawh cang ko, nan thawh cang ko. Asinain kan ṭan hnga ding tluk in kan ṭang nemmam rih lo ti hi cu khi hopoh kan i fiang cio ko. Ṭang taktak u selaw hinak a let a let in a ṭang kho rih dingmi, a cawl kho rih dingmi chance khi a um ko rih. Cucaah cun khakha mah kha tiang kha kan sining kan chungril taktak tiang hi a kan hlan rih lo. Dothlennak mi cheukhat nih a nunnak tiang an pek lio ah kan kan pocket money le le phei phu mung phu tiang hrawng hrang i a rak i telmi hi kan tam tuk rih tuah hin le phei phu mung phu le trip money tiang hrawng hrang level in dothlennak zeitik hmanh a tuah kho bal lo. Cucaah cun mi cheukhat an nunnak an thap cuahmah lio ah kannih nih pocket money level in i tel kha cu dothlennak i a lang i a cuanmi ram neitu, vawlei neitu, miphun neitu lungput kan pu rih tinak kha si ko. Cucaah cun mi cheukhat an nunnak an thap thluahmahmi level hi kannih zong nih khan zeican tiang khan kannih nih kan telpi khawh ve hna lai timi lungput he hi kan dothlennak a bik in lam naih taktak ah kan ti kan ram a hong kan pawn chuah i a hong kan chiat chuah cuahmah tu ralhrang hna a dir on cuahmah tu hna kan ralkap hna hi thazaang pe pe ko hna usih, dirkamh ko hna usih, chawva thazaang zong van chuah ṭualmal cio ko hna timi kha van chim ka van duh i caan karlak ah ka hin naite ni thum chung kan um lo karlak ah khan tangka a van thawhmi te kha nan rak um le kha kha ka van chim ta lai i Pu Min Chum Za Thang ni hi khuabung a si i dollar 200 kha kha tu kan kan um lo chung khan Vaurong na rak na rak thawhmi dollar 200 kan i lawm kha kha rak lutmi si pakhat. Cun Pu Ni Thang nai Ohio Ohio ah khan kan vai tong a rak rak thawh pengmi si pumpak in ai hmu bal lomi tangka van thawh lengmang mi kha nung tam nawn he khan kan vai hmu hna. Keimah zong kai lawm ngai, anmah zong an lawm ve. Ka bantuk miphun ram ca i tu lio cun a ṭang taktak mi hna hi cu kan i hmu bal lo nain hawikom naihniam taktak ai tlaihchan taktak mi bantuk khin kan i daw hna tu ah hin Vaurawng tangka van thawh tawn mi hna kan van i hmuh cu kan i lunghmuih ngaingai. Anmah zong an lawm, keimah zong kai lawm. Bu ni thong dollar 100 na rak thawhmi kha rak lut ko ka hin tu update ka van tuah ṭhan, kan i lawm tuk. Cun Zaherh Cin Tlangkhua teacher operation ca dollar 100 na rak thawhmi kha a rak lut ko, kan i lawm tuk. Cucun Pu Tluang Kam cash bakin na rak ka pekmi kha kha bia mit hmuh i hmuh lio ti i ton lio hrim ah hin pe ning ko ti bakin na van na rak thawhmi kha kan rak rawn ko, rak lut ko, kan i lawm tuk. Cucun tunai tunai te khan Van Hram Ceu Hriphi tita operation ca tunai khan rak thawhmi dollar 50 rak lut i kutbengnak lawmhnak van langhter ta hna usih. Kan i lawm tuk. Midang cio zong nih khan atu nihin kan thawng kan thawngpang theihmi kan ralkap hna ruak nin chun ah pathum ruak ruak thum atu ah miphun ram ca nunnak an pek i hihi kan ralkap hna ruak pakhat hi an nunnak pakhat hi ralhrang ruak thong khat he thlan kan siang lo kan timi ka si. A ruang cu ralkap hna cu ani cu zei hngal lo i saram bantukin ral do sawhmi khi i Min Aung Hlaing te bia ngai sawhmi khan si i ai lun sawhmi an si. Kan nih cu miphun ram dawtnak taktak he kan tei zong tei lo zong ah a herh cu te ti i ai thap mi hna an si. An i nunnak cu a sunglawi taktak mi si. Cucaah cun kan ui tuk hna, kan ngaihchia tuk hna. Cucaah cun hi tei khawhnak hnga ding kan ngaihchia ti men kha, kan lung a fak ti men kha kan rel lo kha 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 bantuk bia sawsawh kha kan pom lo, varong kan pom lo kan ti. Na lungfahnak a tak na langhter lo, na ngaihchiatnak a tak na langhter lo, khi na thinhan a lang na na langhter ṭung lo ahcun na ka menmen chimmi kha cu sorry kan in ti hna, sorry kan in ti ko. Cucaah cun na lung a fah taktak, na ngaihchiat taktak, na thinhan taktak a si ko si ahcun tangka thawh ko, ramleng mi na si i chawva le a ṭangmi na si ahcun cuti lawnglawng cu tu an kan pom khawhmi, kan cohlan khawhmi si ti zong kha van chim ta ṭhan ka van duh i ka hika hin kan Morning Star biakku kha hla pakhat in rak kan sak piak ding in ka van sawm ta lai i tuan deuh zong hla kan sa rih lo tu tu zong ah hin le hla thazaang man kan thazaang ngai ngai si ve. Cu khawh tu cun kan program kha siam mai le sui kha ka van sawm ta lai. Cu khawh cun Pu Lek sinah khan kan man khua zong kan man hluai than te lai. Pu kha sa ka van sawm. Hello, Dr. Boy siseh kai lawm. Le Tui ka rak sak dingmi hi nan thawng kan theih ni kha ti si le a kan kaltakmi kan ralkap pawl upat peknak ca zong khan ka van sak lai. Song chikkhat te ka van remh pah ta la le. Chinram le Chin miphun nan dawt ruangah leng le val ṭha lu zeizah maw liam cang hna ee. Miphun le ram caah kan thisen le nunnak liam ko hmanhseh a poi lo ee nan ti. Nan saduhthah lungthli tu cu zingnu nih tlinter hram seh. Nan thawng kan theih ni kha cu ee, vawlei kil li ah Chinmi kan chun a mui, ei chung pil lo ṭuan zang tlung kho lo ee, thinlung a kuai mitthli rial ti bang zul ee. Zei hen kan ton tiin zingnu sin thlaza kan cam. Pathian thluachuah pekmi kan Chin ram cu miphun dang sin liam lai nan sian lo caah CNA CDF pasal nusal ṭha nih nunnak thap hna kan ram luatnak dingah an nung Pathian kan bawm hram law kan ram nih luatnak hmu seh. Nan thawng kan theih ni kha cu ee, vawlei kil li ah Chinmi kan chun a mui, ei chung pil lo ṭuan zang tlung kho lo ee, thinlung a kuai mitthli rial ti bang zul ee. Zei hen kan ton tiin zingnu sin thlaza kan cam. Ṭhangthar semmawng te chin fapar caah nunnak pek in tupi le hmawng tang ah saliam tuar bang hram tawn hna maw fal ṭha rual cu dawmtu ngei lo nan tuar fah zia cu nan tuanbia vialte hi capar ah cawm te hna lai. Nan thawng kan theih ni kha cu ee, vawlei kil li ah Chinmi kan chun a mui, ei chung pil lo ṭuan zang tlung kho lo ee, thinlung a kuai mitthli rial ti bang zul ee. Zei hen kan ton tiin zingnu sin thlaza kan cam. Nan thawng kan theih ni kha. Kan i lawm tuk hringhran. Dothlennak he pehtlai in hla hla tampi zong an kan phuahpiak cang hna i kan hlasak thiam hna nih ka hin an kan sakpiak i ruah ding tampi kan nei hna i Vaurawng ah hin kan bia kan bia pakhat kan neihmi cu Nehemiah chungah cun Bible chungah cun thlarau le kan i lawmhnak hi kan thazaang a si ti si. I kan nih Vaurawng nih kan i tlaihmi pakhat cu kan lungfahnak hi kan thazaang a cang seh ti ka si. I lungfahnak a lung kan lungfah zat in kan cawl lai i a cawl lomi cu nehnang zeihmanh nei lomi cu kan lung a fah lo bia tu a si. Bia kan theih hla kan phuah piak music ṭha ṭha aw ṭha ṭha he lungzur ngai in e kan ram kan miphun a thil tonmi kong kan phuan kan chim kan phuan tikah hin na lung a fak ve lo maw zeital ruahmi na nei ve lo maw ti kha nanmah cio rak i hal tawn ko u law atu cun vaurawng kan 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 kal ko rih lai. Siama Miley Sui ka van in sawm ta lai. Nang hi ralkap zong na a ṭuan bak mi na si ve. Atu ah tihin kan ralkap hna nih thil an ton tikah zeitikin dah na na tuar tawn ve? Na zeidah na ruah tawn ve? Cu he pehtlai cun khi na feeling na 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 na, na tuar ning na ton ning tlawmpal man kan share ta law. Hla na sak khawh si si le hla zong in man kan hloi piak ve hna law. Cu cun nangmah caan tlawmpal ka min pek ve. Sayama Mali Sui, upatnak ka van sawm. Siseh, Dr. Boy, lunglawmhnak tampi ka nei. A hmasa bik ah atu zing atu zan vaurawng tlang kan aunak kan au khawh hi Pathian thawng in si i naite khan ni hnih hrawng kha caan relrem lo na um ruangah zongah khan kan van ṭhu kho lo i a cheu nih cun kan in ngai tuk hna nan nan kan timi hika zawn ah nan comment zong kan van hmuh hna i kan kho tuk kan tha zong a tho ngai ti kha van chim ka duh. Nikhat ni hnih kan ṭhut lo i nan van kan hlammi nih khan kan caah thazaang nganpi kha a kan pek timi kha ta ka duh i atu bantukin atu hi kei zong nih ka chim peng ve mi cu mipi hi keimah thawk in mipi atu kan ram ruak hi kum hnih kan van kal cang si kaw kum hnih leng kan van kai cang vun ti ko usih law si kaw hi ah hin a cheu nih hin cun atu ralhrang nih uknak an van lak i an van lak ka ah heh chet ti i phundang ruah lo tiin lampi i lampi hmanh tlum lo i rak au kan rak kan khuang mi minung vialte a dih nan dihlak kan dihlak ka tinak cu si loin kha vialte lakah micheu hi cu ralhrang uknak aa ziakmi phunphai in kanmah le umnak hmun cio ah khi kan ram hi uknak an lak si kaw hi hnu hmailei ah zeidah kan ton kho an kan tei ahcun zeidah a cang kho i kan tei hna ahcun zeidah a cang kho ti hmanh ah kan ruah ruah setsai lo in ti ko usih law aa ziakmi kan tam tuk cang. Hi bantuk caan ah hin tu bantuk in kan ral kanmah mipi ralkap a simi kan pasal hna nih nunnak pakhat te lawng bak an neihmi chungkhar sahlawh rualchan vialte hawikom cingla vialte chuahtak kaltak riangmang in ram le miphun caah an i pumpek. Atu i nunnak a liammi kan mino vialte van zoh hna usih law an kum le khua in tuak ahcun kum 20 in 30 karlak tam deuh hi an si. An education lei van zoh ṭhan ahcun mi sawsawh mi menmen hi an tlawm. Pathian nih thluachuah a kan pek i fimnak thiamnak lei in a kan cawisan i sianginn an kai cuahmah mi an fimnak thiamnak te hmanh kha aa pehzulh lo te an chuahtak an kaltak riangmang ram le miphun caah zakhat ah zakhat an i pumpek lio ah hin kan nih tah nang zeidah naa pumpe ve cang timi kha question van hal kan duh hna. Cozah rian a ṭuanmi nih ram le miphun caah kan ti khawhmi hriam kan i tlai kho ve lo. Hriam tlaih in front line ah ral kan tuk kho ve lo tiah cozah rianṭuanmi nih kan rianṭuannak kan kaltak i CDM kan tuah. Sianginn a kaimi nih an sianginn kai pehzulh loin ram le hmai an suang i an kal. A cheukhat nih ram le miphun caah tiin atu inn le lo le hrawh le khangh le hi bantuk van tuar tikah Pathian nih thluachuah a kan pekmi Pathian nih thluachuah a kan pekmi inn le lo Laimi nih cun inn le lo kan sunsak bak. Hi kan inn le kan lo chuahtak kang dih riangmang in khuazaram kip ah kan i ṭhen hna, kan vak kan vai. Hi bantuk dirhmun kan um lio caan ah mi cheukhat mi tampi ka ti lai lo mi cheukhat kan ram sining zong lungthin ah um ve huaha lomi Kan ram ah hi bantuk ngaihchiatnak kan ton kan ton caan ah nu thlamai in caan a hmangmi mi tampi ca ka tinak si lo mi cheukhat tete khi kan si ko. Hi bantuk i kan van hmuh hna tikah hin ngaihchiatnak hi fahnak hi a karh chin lengmang. Hi bantuk in kan tuar caan ah hin aw dohthlennak hi tluk in pei aman a rak fah hi timi khuai ka tuak. Kan dohthlennak hi aman fak tuk hringhran. Nihin ni caan tiang nihin ni tiang a luan thong ni kum 21 February ni khat in uknak an van lak i nihin ni caan tiang ah hin minung pa zeizat liangluang nih hin dah kan ram le kan miphun caah thisen an pek cang. Nunnak pakhat te lawng an neih chunmi cawk khawh a si ti lo nunnak pakhat te an van pek lio ah hin kan nih ta zeidah kan pek ve cang timi hi a van hal ta kan duh hna. Cu pinah atu hi Vaurawng kanmah Vaurawng live live stream siseh hi ti van zoh tikah hin a pakhatnak a ruang cu kei ka zumhnak kan page an kan hack piakmi ruang zongah a si lai ti zumhnak ka nei i mipi viewer zong hi kan tlawm deuh i donation zong hi kan tlawm deuh a van tlawm deuh kan thazaang a der deuh in hin ka van hmuh midang zong nih nan van hmuh le zei ruangah dah si hnga follower kan tlawm mi hi mikip nih rak kan share piak cio u law a kan zohtu minung zali kan si cun zali te nih hin van share ta ko hna u si law midang zong nih van u law zoh sawsawh si lo follower te zong rak kan bawm ve u law vaurawng ah hin thazaang peknak comment tete zong rak kan ṭial piak ve u ti hi ka hin cun kan in nawl tawn hna. I donation hi kumpi kum hnih chung kan van kal tikah ramleng mipi ramthumnak ummi mipi chungkhar solo rualchan khi ka zawn nan khuasak nan tintuknak nan tax man pawl in siseh ramchung lei chungkhar solo rualchan mi le bang nih cun atu ah kan ram ah thil man ne le nikhat hnu nikhat a karh chin lengmang dollar tangka thlen ne le a kai chin lengmang khuasak tintuknak a hlan i facang tun khat thong sawm ruk na atu ting a let khat bak in thil man hna a vun kai tikah hin ram le miphun ca nan ti pah mah le chungkhar ca nan ti pah tikah hin nan ba tuk nan ba tuk hrimhrim nan ba tuk lai timi hi kan rak kan rak in ruat ve ko hna asina belte in khi vialte atu i thlakhat i a fawinak ko ahcun kan facang man thlakhat i a hlan thong sawm ruk kan cawk khawhmi atu a tingkhat le cheu a phanmi pawl kan facang man khi atu te lawng a si rih. Hi hnu ah hin a ṭum lei ca phan theng lai lo kan tei hlan lo cu a kai lei ah a phan thluahmah ko lai i khi vialte kap khat lei van ruah ahcun ramchung ummi chungkhar salo rualchan vialte talong tein zan hmanh ah tu hi leng chuah ngam si ti lo paruk hnu ahcun a king riangmang ko i hi bantuk in zalong tein kanmah le hmunhma a hlan ahcun zan ah zan ah mino zong siseh view point kai maw hoi le kom rua i ton maw rak um tuk na tiin ralhrang nih uknak a van lak hnu zan ah luhchuah a um ti lo hnu ah a um lo a van leng chuah a van ngah ngah lo kar kha cu a kan i ziak lo kan i ziak lo tuk um thiam lo in kan um sinate tu cu caan a rau deuh deuh zampur chuah kha cu a tim hrim kan i tim ti lo zei ruangah ti cun kan uknak ruang zongah a si i a pahnihnak cu kan i ziak cang chuah lo timi kha kan i ziak cang chuah phung a si lo ting kam kanmah zong nih khan a kan ve kha bantukin thil man a kai zongah kan i ziak thluahmah dingmi hi kan i ziak thluahmah sual lai timi hi thinphan hi a um tuk hringhran hi bantuk kan i ziak thluahmah nak hnga lo a tuan ting kan tei khawh nak hnga cu a kan dihlak in kan van ṭan rih tei kan van mak rih hi a hau ko ti kha van chim ta ka duh. Thonghnih kum 21 le thonghnih kum 22 ah dollar 100 kan thawhmi zong kha atu ahcun ka ba tuk cang tiin dollar sawma ka ṭum lai ti lo in khan a si khawh ahcun keimah nih tam deuh ka thawh ahcun ral hi tei zokzok hnga maw keimah nih tam deuh ka thawh ahcun kan pasal ṭha hna nunnak pakhat tal hi kan kham kho hnga maw kan pasal ṭha hna a vun khen ding kuan tal hi keimah ka thawhmi thawng in kham kho hnga maw amah hmanh nih nunnak pakhat te an i pek lio ah kei tal kei tal nih hin ka thlahlawh le ka thlan hri put man ka nunnak hmanh ka pe kho lo a hmun hmanh ah ka kal kho lo cucaah keimah zong nih in he ko ning timi lungput te he nei hna usih law hika zawn ah chawva kut rak samh cio ding in khan kan van in sawm ko hna atu zong chiatnak kan tuar ngaihchiatnak mitthli tlaknak kan tuar an nunnak cu lak ṭhan khawh zong si lo kan lung a fak tuk a fak bak cun pakhat biacah kan duh hna cu hi bantuk in kan pasal ṭha hna kan nunnak a liam lio ah hin kan ngaihchiatnak kan mitthli tlaknak khi khatlei kan ralpa le kanmah Laimi lila zongah ralhrang he aa pehtlaimi pawl CDM hmanh a tuah duh loin ralhrang he aa pehtlaimi pawl ralhrang party pawl nih kan ngaihchiatnak an van hmuh ahhin an i lungpi tuk timi hi kanmah lei nih philh hlah usih. Cucaah cun ngaihchiatnak mithlaknak kan ton caan ah hin a thli tein kanmah te tu tuar ko hna usih, phozar hna usih. A ruang cu kan phozar mi nih hin khatlei kam caah cun an thazaang a rak si ve. Kan ral thazaang pemi si hlah usih, kanmah tein tuarzia thiam hna usih ti kha a ka van chim duhmi siseh law ralkap hna nunnak a pemi chungkhar zong kan in tuarpi hna, upatnak kan in pek hna timi kha van chim ta ka duh Dr. Bawi kai lawm. Ta cu na sa kho lo ti. Na sak khawh ahcun na sak zong ka van request chih nain nai tim kho maw? Zeitin eh? Hla cu na sa kho lo ti, sak nai tim kho maw? Ton kan i tim le. Kan i tim lo hnu deuh ah mu hnu deuh ka van sawm te lai mu si ahcun si kan ralkap hna bantuk khuacaan ti thawngpang chia kan theih zawn ah ti hin cun hla ti zong van sa tawn lo ti zong kha kan van duh pah i si. Pu Lek Thawng kha van sawm lai le kan Pu Reverend Za Thawng Cin kha tun khan ni kha bia van chim caan van ngai ding ngai hlah dek na lung um bia siseh cucun amah biahal ding zong siseh nangmah deuh kha van kan hruai ding khan nangmah kut ah caan kan caan kan program kha van chanh lo cang lai. Siseh, Dr. Bawi kai lawm. Se, nai hrawng hrang hi tlawmpal te kan buai deuh ngai ve. Vaurawng team zong hi mipi a kan zohtu tuzaan a kan zohtu zong nan kan theihthiamnak dingah nawlpat ka van in duh hna. Minung kan si ve. Cun kum le caan ai thlen bantukin kanmah pumpak rian siseh, cucun atu ah din lo tein kanmah le kan zawn cio le kan si khawh tawk tein ram le miphun caah hin hika vaurawng i van ṭhut bak le vaurawng i kan tlang aunak lawng si loin hmun dangdang ah le rian dangdang ah tampi kan neih cio caah khan kan dihlak te hin kan van buai tuk caan ai ton caan ah cun duhning in nai zong kha nizan tini hrawnghrang zong kha zan hnih zan thum kan van ṭhu kho lo i weekend zong a si tikah le holiday zong a si a bikin kanmah American ah cun Independent Day a si thaizing hi July nili a si American Independent an rak hmuh ni a si caah sunlawih ngaingai mi holiday a si mi vialte khualtlawn caan vacation kal caan cucun mah le umnak cio ah rian dangdang ṭuan caan a si caah khan tuten weekend zong hi biatak tein kan van busy cio nak a si. Nan theih bantukin hika CYO kan timi zong tutan weekend hi an i caan i CYO puai lian ngan ngaingai kanmah Laimi mino cawlcanghnak a lian bikmi zong kha tutan ah hin tu a si i live rak zohmi online rak hmumi zong tampi nan um ṭheo lai ti zumhnak ka nei. Cucun a pical ngaimi thil dangdang conference zong a um. Cucun a phunphun in kanmah pumpak cio zong kha kan van i manh lo cio hna. A zungzal tiah kum fatin te ah hin American ah cun atu July 4th zarh paohpaoh hi cu a busy kho taktak khi si ko. Khuaruahhar in a busy mi zarh a si. Cucaah cun ka kha American ummi nih cun kan theihthiam dih sinain hmun dangdang a ummi nih khan zei ruangah dah nizan timi hrawnghrang vau ruang hin ṭhut lo ti bantuk maw cucun a kan hlammi tete nan um a si ahcun khakha American Independent an rak hmuh zarh July nili zarh dongh a si caah khan a busy khunnak a si i ti kha rak kan theithiam ding zong in van theihter hna le nawl ka van in duhmi hna si. Tuzan kan ṭhu kho ṭhan le kai lawm ngaingai. I kan kan si khawh paoh ahcun kan ral a dih hlan lo paoh cu tlang aunak hi ngol lo tein kal kan i zuam la ti hi cu kan nih Vaurawng team nih cun kan saduhthah peng a si. Thaizing kip tu zei kan lo la timi hmaizarh zei kan lo la timi tu hi cu Pathian nawl si ko. Sinatein kanmah minung leikap kan i ruah ve ning ahcun kan dothlennak a dih hlan lo hi ralhrang ral ṭhalo kan tei hlan lo paoh hi cu kan ṭhu peng ko lai, kan au peng ko lai ti hi cu kanmah minung lei timhlamhnak cu si peng. Cucaah mipi zong nih nihin ni tiang thazaang nih kan pek caah kan i lawm i tuzan zong ah kan au kan tlang aunak ah hin chaw le va hi pakhatnak ah nihin ni ah kan herh cemmi cu a si. Asinain chaw le va lawng a si thlu lo ti tu kha cu kan fiang. Kan tlang aunak ah hin chaw le va hi number one bantuk ah kan chiahmi a lo ko na tein a taktak ti ahcun chaw le va nakin kan moral, kan lungthin, kan cawlcangh ning, kan lungput hi dothlennak ah kan mipi nih zeidah nihin ni tiang kan kal ciami chungin zeidah kan cawn a tangmi chungah teh zeidah kan i rem awk a um maw hinak ṭhawng deuh kan kal la kan ti tikah hin kan kal cia ning thleng lo tein kan kar kan kar kan hlan peng ah hin teh kan ṭhawng hlei lai maw asiloah thlen awk kan nei maw thlen awk kan neih si ahcun ziah kan i thlen lo ti kha nihin ni ahcun ruah caan kha hong cu ngaingai cang. NUG lei kap zong siseh nihin ni ah policy an suai cuahmah an i timlam cuahmah nihin ni tiang kan kalmi a luan ciami caan an zoh. Thaizing caah, kiptu caah, hmaithla caah, hmaikum caah hi ral kan teinak ding caah i thlen awk a ummi cu kan i thlen a hau. Pumpak zong in kan khuaruahnak thlen a haumi um ahcun kan i thlen caan a cu cang. Kan cawlcangh ning zong thlen a herh ahcun kan i thlen caan a cu cang ti hi atu ah hin ram pumpi in kan ruahmi si ko lai ti hi keimah nih cun ka zumh ni si ve. Kan cawlcanghnak cio ah raldoh timi miphun uknak thlen timi nuhrin covo a kan pe duh lomi nuhrin covo a kan pe duh lomi ka ti tikah kan nuhrin covo kanmah te kan i neih komi kha hramhram i a kan chut i kum tampi a kan buar cangmi nihin ni zongah cunak fak in buar chih le nam neh chih a kan tim cuahmah mi kan doh tikah hin thil fawi a rak si hrimhrim lo ti kha hopo nih nihin ni kan tonmi le cu hlan kan ton ciami zoh in kan i fiang cio ko lai ti hi hopo nih nan ruah cio mi si lai tiah ka ruah. Cucaah pumpak in siseh, cucun a bu in siseh, a group in rian ṭuanmi siseh, CDF si hna seh, CNF si hna seh, supporter vialte si u sih, phaisa a thotu vialte si u sih, kan i thlen awk a ummi kan kawl i kan i thlen cio caan a phan pah cang. Kan i thlen lo ahcun kan kar hlan ṭhing ning te kan kar peng ko ahcun a lungkhongmi nih kan lung a khon peng ko. A zuang tukmi nih hawi zoh loin kan zuan tuk peng ko a si ahcun ral kan teinak ding ah khan dawnkhantu le a nuartertu an rak si kho ciomi khi si. Cucaah nihin ni hi cu professional deuh in ningcang deuh in kal kan i zuam cio caan a cu i flexible deuh in kan lungthin zong hi chia hna u law hi hnu i a tang rihmi kan tlang aunak ah siseh kan ral dohnak ah siseh zeidah kan chanbau cio midang chanbaunak lawng te kan zoh a luan ciami kan dothlen kan dothlennak keimah pumpak ka zoh ve tik zong ah khin midang chanbaunak lawng te kan zoh CNF chanbaunak kan chim le an santlaih lonak le an derthawmnak le an thil ti khawh lonak kha kan chim le kan vuai tuk cang. CDF pawl an santlaih lonak le an derthawmnak le ti vialte kha kan chim le kan vuai ngaingai cang. Cu lawng hlah phaisa a thotu pawl zong anih nih a thawh le anih nih a tho lo le an nih khuan ṭhawng le an nih khuan der le ti hrawnghrang kan chim lengmang le kan vuai ngaingai cang. Hruaitu pawl vaurawng cu cu an si le CBCUSA cu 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 si le cuka cu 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 an si le an nih cu cu bantukin an um le ti kha kan i ceih lulh hna le nihin ni ahcun kan vuai ngaingai cang. Cuti si ahcun thaizing ah zeidah kan tuah la ti kha ṭhumh a haumi nih kan lungput kan lungput ṭhumh a hau rua sorry tiah a ruatmi nih kan i ṭhumh caan kan phan ngai cang tiah ka ruah. Hawi a phan deuh lomi a ruat kho deuh lomi nih zeidah kai hnek deuh ve lai zeitindah kai upgrade deuh ve lai ka ṭhancho deuh ve la ti kha kan ruah caan kha cu ngai ngai cang ti kha keimah pumpak zong nai hrawng hrang ka ruat ngai kanmah pum pumpak cio le kan hawi le kom cio lak zong ah hin khati khan nihin ni ah bia kan i ruah a hau cang ti khi ka ruahnak a um ngaingai. Kai lawm. Tuzan ah hika hin Reverend Thawng Cin nih a kan ṭhutpi khawh i lunglawmhnak tampi ka nei. Tuan deuh a biachim ko kan ngai manh lo. Ka van busy deuh ve nai hrawnghrang hi keimah pumpak rian siseh cucun ka rian tlaihmi kha a van i chap a van tam deuh ngai ve caah khan ka van buai deuh lio te hai ton ve caah hin nai hrawnghrang zong vaurawng zong hi tlamtling in ka van telpi kho tawn hna lo i tuan deuh nan biachim zong ka van ngai kho lo sihmanhsehlaw tu ah voi hnihnak caan tampi kan neih rih caah ka hin Reverend Za Thawng Cin hi tu lio i mino ahcun upa lei in siseh cucun ngakchia lei in kan van ti zongah a lai malak hrawnghrang ah a um i mino zongah mino a simi upa zongah upa a si khomi karlak minung kan neihmi lakah kan bochan taktakmi a si. Zeikong zeikau zongah thil hi a dik ning te le sining tein bia kan ruah zungzal mi si caah tuzan zong na kan telpi khawh lunglawmnak tampi ka nei i tuzan ah hi kan dothlennak tu biahmaiṭhi ka van chimmi pawl he pehtlai in siseh nangmah na hmuh ning zong tampi a um lai ti zumhnak ka nei. Kan doh lulh a doh cu kan doh bak. CDF in kan doh, CNF in kan doh, mipi in kan doh. Atu ah meithal ai tlaih lomi khuachung i a ṭhumi khua a sami kan mipi hna hi ral do lomi ah kan ruah sual hna hnga. Hi ral dohnak ah hin an i tel dih. Ral kan thawh tikah khuanu khuapa zeitluk in dah an buai. Kan ralkap hna an zohkhenhnak hna ah le an tliknak le an zamnak ah le an temtuarmi vialte kha ral doh bak a si ti kha kan chim lengmang. Cun atu ah hin hmai a kalmi hriam ai tlaihmi lawng nih an do lo. Ramleng a ummi nangmah le keimah chawva kan ti khawh tawk a chuahmi lawng zong nih kan do lo. Kan mipi hna ram chung i a ummi kan mipi hrimhrim nih full in kanmah le kan ti khawh tawk cun full bak in kan doh lio caan si. Hi bu ah nihin ni ah a phunphun in kan ton i thihnak zatlaknak tampi kan ton. Tuan deuh ah khan hlan ngai cang ka rak chim bal ai chinchiahmi nan um nek maw? Kan ralkap hna an nunnak a liam tikah khin kei zong ka um hmun in ka hrap cheu hi ka nunnak a liam ve tiah ka rak temtuar tiah ka rak chim bal. Ralkap lawng hlah kan mipi sandah an rak piah lio i an rak kah hna i minung pakhat pahnih an nunnak a rak liam lio zong ah khan mipi lakah hin kan thi ve ti kha ka rak chim lengmang. Nihin ni ah hin kan thi cuahmah. A a nunnak a liam taktak cangmi hna lawng hi an thi lo. Nangmah le keimah zong kan thi cuahmah ti khi kan ruah a hau. Kan mipi atu i a thaw a chuah cuahmah ko mi zong hi kan thi cuahmah ti bak in kan feel a hau. Cu lo ahcun hi kan ral hi kan teinak ding lam a um lo. I cucaah hika Reverend Thawng Cin voi hnihnak bia van kan ruah ding in sawm kan duh i nangmah zong nih nihin ni tiang kan experience siseh cucun thaizing ah hin kiptu ah hin hmaithla ah hin kumvui ah hin zei hi dah kan i thlen a hau ko tiah na ruahmi hna um ahcun kan ruah chih law na ruah rih na ruahmi chungin chim awk ṭha rih lem lo na ti zong si le a poi lo. Nihin ni ah thapeknak tampi kan herh. Pakhat le pakhat thazaang i pek kan herh. A zaw i a thi dengmi hmanh a lungthin thazaang kan pek ahcun a damnak ding caah possibility tam tuk ai chap ti si. A lungṭhawngmi cu an ngan zong dam deuh ti si ko. Cucaah kan dothlennak zongah kan lung kan i ṭhawnter pakhat le pakhat thazaang kan i pek kha a biapi taktakmi si. Cucaah cun kan nih Vaurawng zong nih hin hi bantukin thazaang i pek hi kan rian ngan bik pakhat ah kan chiahmi si zungzal. Hi kha kha kong he pehtlai in a tlangpi in a voi hnihnak biaruah ding in nangmah nih herh na ti ning in bia van kan ruah ṭhan lo tiah ka van in sawm. Na ka van chap ta la mu. Sia Thawng hi mino he ai pehtlai ngaingai mi si i mino nih hin a bia zong hi an lak ngai mi a si tikah a biapi ngai. Atu mino le atu lio kan dothlennak boruak karlak ah hin atu CYO tournament kan ti lai maw CYO conference pi cu si i kan mino cu atu ah hin an kal dih ngawt. Nai civui kan tuahnak ah khan an mino an um bak lo. Pakhat hmanh an um lo ti tluk khin mei an kal dih. I i hi tluk anmah CYO ah hi tluk in mino an i kuri ko nain tu tiang kan dothlennak ah hin mino thazaang pakhat hmanh kan hmu rih lo ti usih law kei cu ka ti ko lai. Khua a cik pak tete in zeimaw zeimaw te cu an thawhmi cu um tawn ve nain i telnak te um nain chim tlak lo khi si. Le an zero an si ka ti ko zero bak in ka hmuh rih ko hna. Le hihi Zeitindah motivate kan i tuah lai? A ruang te a um maw? Siloah zeitindah kan i tuah lai timi zong hi tlawmpal te na hmuh ning van kan chimpiak chih law ti ka van duh ngai request ka van tuah duh. Sehlaw ka van lawm tuk e Pu Alex zong um, ka chim ṭheo bang khan uh, nan kan sawm cio cawn ta khan uh, kei hna he ka hei ṭhu ve tawn e. Ka ṭhutmi zong he nanmah thapek deuh he a si keimah he cu a ruang cu ka fil si lo kha fiang tein ka hngalh caah khan uh, uh, nanmah thazaang miphun thazaang tal khi kan hei ṭhut cio nak hin aw te hin pei uh, aho paoh nih hin khuan rak ruah hi ti nan hei theih nak hnga ding khi keimah nih cun ka focus mi khi deuh khi si a ruang cu kanmah kha hi kong chim ding ah khan uh, a thiammi kan si lo ca khan va holh tuk zong khi a ṭha ka ruat lo. E, kan ram kong ah hin uh, ka ruah ve taktak pumpak in cun uh, Laimi phun dirhmun pakhat in khin ka, ka ruahmi zong cu um ve taktak. Uh, cucaah cun uh, kanmah kannih hi CBCUSA hruaitu kan si ca zong ah hin uh, ka hei tel ve ca zong khin kan GS ho zong in a kan tuahpi mi cu nai zong kha ka global GCHRC min in khan ram vawleicung ram vialte hruaitu kha tonnak kan nei. E, hmailei zong ah hin uh, Aizawl hrawnghrang ah hin Krong ralkap pawl hin tonnak kan ngei ṭhan lai ti kha kan pa le an plan si. Mah khan kei kha hruaitu ka si na lo in khan event event planner ah khan an ka hman ve ca khan rian an ka fial ca khan zeimawzat te khi um, ka hi tel ve. I cu chung zong ah cun uh, hei hei chim dih awk khi cu kanmah kha hi zawn hi a platform si rua lo te ka ruah ca khan ka hei chim dih lai lo e. Keimah pumpak in uh, ka, ka hmuhmi le ka ruah ve mi le a kan hruai cuahmah mi zong ka zai ton hnawh bik mi hna cu pumpak bia deuh khi si ka zai hnawh bik mi hna cu pakhatnak cu kan goal fiang bu in ral kan do lo ti kha keimah nih cun ka ruah ko. E, cu tikah ral do cuahmah mi hna zong kha a ngaihchia mi zong an um men lai nain ral kan doh ning kha ka zoh lengmang tikah cun kan nau le pawl uh, zong cu kan i pehtlaih ngai tikah kei nih kan weakness lei kam bantuk ah kan i remh hau rua ti ka ruahmi cu ral kan dohmi kan fian buin kan doh rua lo ti he ka hmuh. E Asia thawng Min Aung Hlaing thlak cu pei kan duh cu tiah an hei ka ti men lai na khan khati men sawsawh khan a ngah lo. I kei ka chim theo tawnmi cu tahchunhnak ah pastor ka ṭuan kei he. Pastor ka ṭuan mi cu Khrihfabu khi Pathian nih a dirh caah khin si. Pathian nih Khrihfabu a dirh chan cu Pathian nih sunparnak a co khawhnak hnga ding caah khin si. Cu pastor ka ṭuan tikah pastor i a rian cu Pathian nih sunparnak a co khawhnak hnga ding caah rian ṭuan khi si ko. Mah tikah zeitin dah ka ṭuan lai timi kha next question cu si ko. Kanmah Bible ṭham kan chim si cun Khrih zultu tampi sernak in khan Bawipa sunparnak a pemi rian kha Khrihfabu hna lim lai ti khi kan strategic plan si. Mah tikah atu ral kan dohnak ah hin ke kan remh hau bik rua silole kan i tharchuah hau rua ti ka ruahmi cu zei ruang ah dah ral kan doh tuan deuh zong ka van chim cang e. Cu independence maw kan duh taktak, federal maw kan duh taktak silole Min Aung Hlaing nih uknak a lak i sanda kan piah i khuachung um awk ṭhat ti lo dah ral kan thawh hriam kan tlaih timi kha fian ngai hau. Mah ka fiang lo pi in ral kan tu sual dara maw ti hi ka ruat. Ziam hi ka ruah ti si ahcun aho te hmanh hi lungthiang tein vaurawng cu kan miphun kong aunak si caah khan kan hmuh ning kha chim ko ning law palh zong ka palh kho keimah zathawng cin ruah ning si te ruat ko law atu tiang ka kha tel ve nak leadership hi ka zoh tikah aho te hmanh he funtom a duhmi kan um lo. Funtom kan duh bak lo. E, zeitin in dah kan i ṭhen khawh lai ti khi agenda kan ngei dih. Zeitin dah kan i funtom khawh lai timi agenda pakhat a chuak kho lo. Cun a langhtermi cu ral kan dohmi kan fiang taktak lo timi kha langhter ko. Cucaah cun i remh mah ṭha ruang ha te ka ruahmi cu kei cu a kan hruaitu hna hi ṭhu bu tein hi dawk kan tuah hnik hi tiah miphun fianh awk kha ceih hna seh law mah te khan cheukhat upa pawl nih cun ziah thawng cin na malh maw hi vialte kan chim cang le kan rel cang han na fiang lo maw nangmah a fiang tuk ding ah kan in ruat tiah a ka ngamh deuhmi pawl zong nih an ka ti taktak. Sihmanhsehlaw khi imagination sawsawh khi rian kan ṭuannak ha ngah lo e. Makha Pathian sunparnak ca Khrih zultu tampi pastor nih ka ser a hauh bantukin khan independent ngahnak ding ca hin kan hruaitu hna nih khan Khrih zultu maw silole khi miphun miphun ca a nungmi group maw kha kan ser ve hrimhrim kha a hau. Miphun a dirkamh khotu taktak, miphun khua an kan khangh lengmang mi khi khang lo lak bak a tuah khotu taktak, Lairam a ralkap an hong an hong kai lengmang mi khi a kham khotu taktak kha tha kan va pek ding khi si. Sihmanhsehlaw nihin ni tiang cu keimah ka mit hmuh ahcun tha kan pe bak lo ti kha ka hmuh. A ralkap lila zong nih tha an pe lo, a bawmtu lila zong nih tha kan pe lo. Cucu mak ka ti keimah pumpak cu. Mah cun pumpak hawi hna in hin cun khi ṭuanvo a ngeimi cun khi biachimnak zong nawl zong a ngeimi pa khi si ning law first step ah ka chim laimi cu ral a do cuahmah mi kan unau vialte zeidah nan i tinh? Cun mipi vialte nan support tikah zeidah support nan pek? Zei ruangah timi fiang dingmi hmanthlak pi kha hmasa bik ah ka suai hnga ti he keimah pumpak nih cun ka ruat. Cucu pumpak ruahnak si. Cucaah cun a ṭuan cuahmah mi hna zong nih Sia Thawng nih hin ah kan tuahmi hi a fiang tuk rua lo ti zong nan ka ruah men lai nain kei kha ti leng mit in kan zohmi hna si caah khan fiang tein kan remh hau ko te ka ruahmi cu kan dohmi ral he zei ruangah dah kan doh ti kha kan fian hau. Cu a pahnihnak ah zeitin dah kan tei kan dohmi zeitin dah kan tinhmi hmun kan phak lai timi khuakhannak um lo in ka hmuh. Atu cu kanmah fingtlang cio kha kan rak to a hong chuak chom kha kan rak kah cio sawsawh in ka hmuh. Cucaah cun kei cu hiti bantuk in hin cun a piang ko in chim ning lo ka zum bak lo ral kan tei lai timi ka zum bak lo atu phun kan doh ko ah khan cun zeicaah a dohtu taktak hna zong nih pei doh he tei hi kan duh tuk lomi lawh cu zeicaah ralkap ṭhawn zong kan i tim taktak lem lo i funtom zong kan i tim taktak lem lo kanmah le serem ning cio in nam kan timh tikah cun u le nau hna zeitin he systematically tein a ṭhawng i a kalmi ralkap he i doh ding ahcun khi cimmi a kal zungzal mi pa Rung Lian Ceu le keimah thau nawn pai pai bantuk khi si cu. Cu caan ah pahnihnak ah fiang tein kan herhmi cu strategic plan cu kan herh bak ko. Cun hin nan chim lawng a tam tiah nan kan ti men lai i kei hna hi khuakhang tu si nong lo kei cu strategic plan ṭha tein ka chiahpi ko hna hnga ka ti. Mah tikah Sia Thawng online lawng an bia na thiam tiah a ka timi zong nan tampi lai ka theih ko. Sihmanhsehlaw chim caan za ko rua te ka ruah. Kan nau le cathiam tampi nan um. Cun Laimi hi cathiam zong tampi an um. Cun kan thiam lo zong mi zong va hlan i ser khawhnak chan ah kan um. Cucaah tikah zeitin in dah hi min online kan thlak lai federal state kan ser lai independent kan lak lai ti khi CDF nih zeilo ngeih hau strategic ngeih hau CNF nih ngeih hau an pahnih an fian timi um hau tha a pe pui pawl nih hin makha strategic plan ka kan fian mi um hau atu cu kan fian mi um lo pin khan kan duh ning paoh in kan nam cio kan duh ning paoh kan bawmh cio so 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 ma kan herh bak mi cu kan tinhmi fian bu tein ral kan doh hau. Pahnihnak ah kan tinhmi kan phak khawh nakhnga ṭha tein strategic plan kan ngeih dih hau. Kan thazaang a tlawm kan nih cu miphun tlawm kan si. Cucaah cun kan dihlak tein khan strategic plan fianmi te kan ngeih a hau. Cun a pathumnak ah kha kan ralkap hna nih an tuak an tuak i a ralkap hi zat kan um lai i ral teinak ding ca hi strategic plan hi hi bak si tiah an kan thlak piak hnu ahcun a zei bantuk minung kan si zongah i fun bak ding si makha khan fim i cu i ai a si lai lo i hei ti luk lak kha holh len cio ding si lo A khangtu ralkap hna a kan hruaitu bak nih hihi hihi doko federal doko na tim independent doko na kim hi federal ngah nak ding ca ralkap thong thong hlei nga herh okay ralkap kan kawl hi okay tha pek ding okay CDF CNM nih ral tei nak ding cun hi plan kan suai cu an ti si ahcun dang vialte nin tha pek ding Mah le cavei cio in ruahmi rak au sawsawh loin khan kan miphun huap piin a kan hruaitu hna nih plan ṭha tein suai ding mah kha miphun vialte nih hin tha pek ding kan tangka zong hi kan thazaang hi tlawmte si caah hin kan thazaang vialte zong kha keimah sin seng a lut seh keimah min theng in kal seh ti kha si lo khan kha strategic plan bak kha tha a pe ngammi kan si a hau. Tu tiang ka hmuhnak ah cun A mawh zong kan mawh lonak cu kei nih cun survival level te khai au ko e. Kan thih hna nak lo ding ca i chuncaw kan ei sawsawh bantuk hin kan i bawm rua te ka ruah. Kan thihnak hnga lo ding ca i kanmah le kanmah he aa pehtlaimi cio kha chuncaw kan hei ronh phun ah khin ka ruah i ral doh zong han ka ruat tuk lo keimah nih cu atu kum hnih kan kalmi hi. Cucaah cun next level ah hin cun tha a pemi hna zong nih survival level sawhsawn khua ruat loin teinak ca hrimhrim in khua ruat buin khan kan i bawmh bak hau. A bawmtu zong ṭha tein khua kan ruah hau. Cun plan zong kan ngeih ve taktak hau. Cucaah cun ka bia van fun ning law kan remh hau ko timi question kha a si caah khan kei cu kan miphun pin ral kan dohmi hi bak ke dok si bak hi kan i tinh. Atu zei ruang dah kan i fun khawh lo ti ahcun ka bia van pial ta ṭhan ning law cheukhat pawl nih NLD party pawl nih ral hi van daih i anmah NLD ah luh ṭhan a duhmi an um. Cun cheukhat kan naule pawl nih Min Aung Hlaing tlak phot cun za mipi sin kan kut kan pek ṭhan lai ti mi an um. Cheukhat pawl nih a kan nih cu nationalism pei kan khel cu Lai miphun federal kan ngah hnu ah miphun kan ser lai timi atu mi an um cu. Atu kan tuk cuahmah lio ah hin kan i tinhmi zong aa dang, ralkap pawl an i tinhmi zong aa dang. Si awk si lo cu, si awk si lo. Hmuitinh pakhat bak ah kan i seh chihmi um hau. Kha hmuitinh pakhat seh chihmi um lo pin kal sawhsawh timi cu ngaingai ahcun chungkhar khuasaknak hmanh mah bantuk cun khua kan khang bal lo. Cucaah cun kan i remh haumi cu kan i seh chihmi hmuitinh kan fian dih hau i cu kan phak khawh nak hnga cu ṭha tein ralkap pawl nih strategic plan nan suai hau i kha nan an kan suai piakmi kha a bawmtu vialte nih hin kanmah peng ah kanmah tlang ah cu kha tlang ah ti len loin keimah nih ka pek ti min ṭhatnak zong va kawl len ding si lo kha kan ka rawng ralkap pawl nih teinak ca an neihmi strategic plan kha za ah za support a pe ngammi miphun kan si ding hi kan van i sersiam ding ah cu hau ko rua tiah ka ruah e ka van i lawm ngai. Cun Pu Bawi a halmi kha mino hna kong hi si. Mino hi US ṭhangmi pawl ka zoh tawn hna an nih cu hman bak an hau. Hman lo cun cawl lo pi khan an um ko. Anmah nih zeitindah an ka ruah cu ka thei lo i keimah hi cu kum 14 bak an sin an ka um cang i ka hmuhmi cu anmah le zawn cio chiah cun an fit lawlaw khi Sihmanhsehlaw an der ko tiah keimah nih ka hmuhmi cu mah tein khuaruah i mah tein khuakhan kha cu an der ko tiah ka hmuh. Bochan awk zong cu an tlak men lai nain. Cucaah cun CYO dirhmun chim ahcun hi mino vialte hi rian a ṭuantu mechanism pi sertu khi leader bak an si. Cucaah cun an leader pawl nih CYO hi khoika lei dah an kalpi timi ah khan an kal ko lai. Cucaah cun hi mechanism hi ram le miphun caah cawlmi mechanism si lak i kan tuah lo ah khan cun mino tha he kan der peng ko lai. Kha kha kan tuah khawh tu ah khan cun a ṭhawng taktak in mi hi an bawm kho ko lai ti ka ruah. Tahchunhnak ah CDM thokka khan CBCUSA mino pawl kha ṭawan la ve ko u an kan ti. Upa te rian rak kan phawt. Kei kha director ka si. Keimah he rian ṭuanṭimi mino pakua kan si. Mah mino pawl kha an fit tuk. Keimah nak khan an fit deuh. Cun USA ram chung mino pawl khan fit tuk i annih cu project bantukin rian pek an hau i kha kan kan ruah kan ruah i rian kan pek hna tikah mino nih hin thlaruk chungah dollar tingli bak an raise ko. Mah tikah BT meeting kan van tuah i a mino pawl hin an cawl tuk ahcun upa pawl kan tha der lai cu ca cun mino he Khrihfabu he kan khah ko ca hin cawl ti hlah an kan ti. Cawl ti hlah law bupi tu hin i fat an kan ti kan hei cawl ti lo. Kei chim duhmi cu mino hi cawlnak platform serpiak i Cun CYO kan chim a CYO hrimhrim nih khin a hruaitu pawl nih khin ram le miphun ca a cawl dingmi mechanism kha an ser kha a hau e. CBCUSA hna cu biaknak bu kan si cang kha tiang tiang va ser kha cu kan nih kha a va ṭha set lo kan ruah. Cucaah cun ziah mino pawl he an i tel lo kan ti si ahcun annih hi anmah tein zeitik hmanh khuaruat cu an i tel lai lo fiang. Cucaah cun CYO hruaitu pawl nih hin ram ca a ṭuanmi mechanism kha an ser hau ti kha keimah nih cun ka ruah. An zapi te an i tel khawh nakhnga dingmi platform serpiak ahcun an men lo mino pawl he thil an ti kho taktak khi si. An tuah khawh ko lai ti zong kha van chim ka duh e. Sau sual lai caah mah vial kha van si ko seh ka lawm. Ka van thlak ta la pul le thlai thlan ah si atu van chim mi te kha van pe sau ka van duh mi te um le sin chim mi kha tha ngai i a bik mino kong ko question ka van tuah mi te kha i anmah tein zeihmanh initiative tuah kha miphun ram caah hin an i tim lo. Khinhmi rian cu a si khawh chung tlamtlinh an i zuam na timi te kha kei zong ka hmuh ning ka hmuh bak mi khi an si ve. Le mah kha atu ah hin hi kan dothlennak ah hin ti an cawl lo tikah hin mah kha mechanism timi kha zeitindah a um khawh hnga timi khi na ruat bal dak maw? Le atu ah hin kei nih cun atu Chilean Club kan timi hi CNF nih hin anmah supporter group taktak i ser chom si loin mipi a CYO nih hin Chin Club rian hi chawng hna selaw mino hi an tho dih lai i tlam zong a tling deuh lai i mino zong hi active tak in an tel dih lai ti khi kei cu ka rak ruah balmi ka ka hnak a ka do pengmi si. Anan mah kha CYO kha an active lo i Chin Club tu upa le kap rak i rami tu nih khan hi miphun rian an i khin tikah khan hi karlak ah hin i pehtlaihnak taktak zong a um kho lo. Chin Club zong ah hin mino taktak an i tel kho lo. Cucun mipi taktak zong kha Chin Club nih hin aman kan huap kho lomi hna hi ka lawhter hi zawn te hi kanmah zong CYO ah hruaitu kan rak si lio khan hi hi ka rak kan rak duh ngaingai mi saduhthah asinain a tling kho lo. Gap kha um peng i a kau chin lengmang cu cu ai hlat chin lengmang cang. Hi zawn te hi ruahmi hna nan nei ve maw hmai zawn te hi van discuss van tuah ta ka van in duh. Um, a ngaih khi a nuam lo ngai nain kan si bak ko mi cu Laimi hi biaknak kan ṭang tuk laklawh. Kan ṭan tuk laklawh tikah khan biaknak nih initiative a lak lomi thil cu hlawhtlin a har bak. Cun tahchun ah keimah ka ṭuannak Khrihfabu ah khin cun kan mino upa pawl zong he miphun kong khin hei ruat ngai i miphun kong ceih ni bak khi kan ser. E a peh zong cu kan peh kho lo bu ah khin awareness kan ngeihter hna. Tun tahchun ah kan mino kha atu ral thawh hnu ah hin Thantlang kan thlah hna i minung panga man si paruk man va tlung i an hong kir tik atu khi kan mino sin on chim Dallas DFW church vialte khan presentation an tuah cang. Louisville City sianginn te hna zong khi an tuah. Anmah lila kha an va kalnak nih khan motivate tuah tuk hna ram caah khan mu. Mah caah cun a rang bik hnga te keimah nih ka ruahmi cu Khrihfabu nih hin action lak ahcun mechanism cu rang bik ko hnga ti kha keimah nih cun ka ruah. A ruang cu platform dang kha a har tuk. Mah ca cun vaurawng zong kei tha kan pek hna nak cu nainganzi evangelist ah kan ruah hna. Nainganzi evangelist ah kan ruah hna i atu vaurawng online kan hong ṭhut mi he kum khat voi khat crusade kan tuah ti mi phun program phun ah khan ka ruah i TV bantuk ah mu a ṭha tuk ka ti. Cucaah cun pakhatnak cu keimah i nih cun pastor hi kan biapi ko ka ti. E pastor nih hin ṭha tein kan mino hi kan luhpi ah khan cun CYO khi tha an va pek thiam hnga te ka ruah keimah nih cun mu. Khi khi Khrihfabu nih tha kan rak pek lo cun CYO zong kha tha an pe lo cu kan mino nih khin. I tel hlah ka ti hna cun kei hna khi an i tel lo ko bawlung chuih te hna zong khi mu. A kan mah kha kan biapi ngai. Ca cun atu khi na van chimmi lei kin ka van i mer te lai i keimah i a rang bik hnga dingmi mechanism a ka ruahmi cu Khrihfabu nih hin awareness pe hna usih law tangka zong siang usih law a thlah zong thlah ko hna usih law cucu rang bik hnga tiah ka ruah. Cun a pahnihnak cu kha Khrihfabu le Youth Ministry le CYO nih hin project pakhat hrawng thok ṭi usih law tahchunhnak ah Indiana kan chim si cun Indiana Youth Ministry leader vialte le CYO leader hna khi ton i Khrihfabu nih ṭuanvo lak awk ṭha ṭung lomi CYO nih hei lak dingmi project khi ser usih law church nih hin support pe hna usih law ṭha ka ti. Atu cu hei sau ko cang ca hin hei chim ko ning law ram ram ana uknak an lak cangka te kha CYO e kan kan president pahnih kha ka chawnh hna a ṭhing kha ka chawnh hna i biak ruah hna keimah nih maw hohmanh nih fial mi si lo cu zong cu ka hawi le an si ca khan pumpak bang ka ruah hna kha ram ram uknak an lak cang ca hin hi uknak mino pawl nih nunnak an pek lai ca hin USA CYO hi um sawhsawh nan ngah ti lo cucaah cun CBCUSA nih ṭuanvo va lak awk ah hin cun biaknak kan si caah dawh lo nanmah nih ṭawan la u law kannih nih tangka kan in pek hna lai tiah ka rak ti hna top leader pahnih ka maw Anmah pahnih hrimhrim nih khan ka bia zong hna ngaih ve ko lai a si kho lai te an ruat lo an pahnih tein khan cu tikah top leader pahnih nih khan an ruah lo ah khan cun a CYOP kha cu ti kalnak ding lam kha um ti lo cu mah ca khan keimah nih cun local church le CYO pawl hi bia ruah u law cun CYO nih ṭuanvo lak i church nih back up mi palen khi um seh law mah dih hnu ah cun atu Chinland Club na timi kha hong lut kho hnga. Chinland Club zong khi atu cu mino an pek lo tuk caah khan upa ṭuan khomi paoh nih khan ṭuan si. Kei cu tin ka ruah cu tangka rak tho tiah nan ka timi le keimah ka chung i ummi potential miphun ca nan ka chuahtermi kha aa dang in ka thei. Tahchun Chinland Club ca za le 50 thawh cu mi pakhat khat ca cun fawi ngai men ko lai cu kum khat ka maw. Sinan khi a thomi pa khi ram ca a chung thil ti khawhnak va chuahter kha leadership an biapi ngai ka ti. Cucaah cun Chinland Club hna zong nih khin khi Khrihfabu he CYO he khin bia i ruah ṭi i atu na ti bang platform pakhat hna kan ser kho ṭi hnga maw ti ceih taktak ah hin cun kan i thleng ngai ko hnga tiah ka ruah. I keimah experience in ka chim si ahcun kei hi ngakchia lakah university ka rak kai. Kei Bible siang ka kai hnu ah MA kaimi ka si i Hakha i tanghra ka chimhmi pawl he khin tek ka tu kan kai ṭi university kan kai ṭi i ka hmuhmi cu university kan kainak hin kan nau le pawl khi ṭha tein kan cawnpiak hna i miphun kong kha kan i ruah si ahcun atu tiang te vawlei cung i bochan mi pawl hi khana pawl khan si ko in ka hmu ram miphun kong ah hin mu tahchun ah kei hna cu makha bantuk in khan ngakchia lak rak um caah ram kip te he kan i thei pah dih ko atu ah hin mu Maka maka hrawng hrang thlaici kan rak tuh mi kha tu tiang te khi an nun a nung ko ti kha lang keimah experience ning in mu cha cun ami zei paoh hi khi rian kong miphun kong nai tha tein training pek ko ahcun mi zei paoh hi thinlung a kang kho ko tiah ka ruah i ka bia hong sau pa ko cu caah cun action plan taktak in khin kan tuah hnga tiah keimah hi hruaitu ah tuanvo nei ning lo cu local church ministry youth ministry vialte le CYO hi connect tuah hnga i atu mi hi kong hi tampi chimnak le ruahnak cu anmah zong khi presentation tuahter ding an si mino khi tahchunnak ah US an um zeitik hmanh Mirang nih Mirang an ti hna lai lo cu kan mino pawl he what's up bro an ti zong ah minak zong nih minak an rut lo hrimhrim hna Lai ti khan an ruah ko hna cu Lai Asian maw Maka ca khin va titer sawsawh khi tlaunak chin tu dok si cu. Ca cu American ram zong ah hin Lai pa te an chalh ngam lawng ah dok Mirang pa sin an i tu khawh te ko lai cu. Pa fit pa zong hi miphun ai on a fit mi pa lawng kha Mirang pa nih miphun ai on a chawnh te ko lai. Mah lo cu an mah pawcawmnak ah engineer zong an si men ko lai cun medical doctor zong an si men ko lai anmah pawcawmnak ca lawng dah si ko lai cu miphun ca cun midang zong nan chawn hlei hna lai lo lawyer zong an si ko lai anmah pawcawmnak sawsawh si ko cucaah cun miphun dang miphun dang pa he American ram he i chawnh khawhnak hnga ding caan kan US thangmi kan nau le zong nan ngai ngai cun Lai miphun pakhat an ṭhawnter hau cu anmah hrimhrim nih hin mu cucaah khan khi bantuk kong te hna khi tam deuh i ruah si law tlawmte cu zeise ṭhanghnak kha chuak ko hnga rua ti khi ka ruah i keimah cu mino sin ka um caah hin ka hmuh bakmi tu cu annih cu fialmi rian cu an tei bak cu an fit bak fawn zeihmanh follow up tuah hau lo hika ṭhangmi pawl rian khitmi cu on time bak an lim cun zeihmanh follow up tuah hau lo rit awk an tlak law ti kha ka hei chim duhmi si ko ka van cawh i Chinland Club kong kha cu nangmah tak ka van i hrawm caah khan ka van i rin ka lawm. Ka lawm. A ṭha ṭha kan i lawm tuk. Si cuti si ahcun kan bia van pe ko si law tlawmpal in. Keimah pumpak zong nih ka ruah tawnmi cu church hi kan biapi tuk. Asinain church local church ah hin problem kan neih vemi pakhat cu si ti si ahcun kan pastor te tampi cu American ahcun hika American context kan chim si ahcun Khrihfa upa lungthin tampi an zoh. Kan Khrihfa upa tampi hi zei kan ti la phundang ruat lo tein nihin ni cu i sum lo tein chim ko selaw nihin ni local church Khrihfa upa a ṭuanmi tampi hi 80% hrawng hi ti ko selaw hi cu non-educated person kan si. Cawnnak lei ah chenbau ngaimi, theihhngalhnak lei ah chenbau ngaimi, miphun kong ah chenbau ngaimi khi kan si hna. Le cucaah nihin ni ah zeitluk in kan i dan ti si ahcun tahchunhnak ah atu i Vaurawng ah hin tlang kan au lengmang le kan au lengmang ko caah khan a theimi nih cun direct in ka chim lai le nan theih khawh ko lai. Sinain Khrihfabu pakhat cu mi tlawmte an si ve ko nain atu ah khin miphun dothlennak kan tuah caah an ti i kum khat ah an Khrihfabu an phaisa an budget chungah khin thong 70 le thong nga te hna kha kum khat ah miphun caah a herhnak paoh ah kan zuan hnawh hna la tiah budget an suai cia. Sinain a tam deuh Khrihfabu cu CBC USA nih 10% na thawh la timi hmanh kha an suai cia lo. CNF nih a cu zat tal cu nan kan bawmh ve a hau, nan chuah a hau tukum chungah an timi hmanh kha an suai cia lo. Suai cia lo pi khan a rat hnu ah khan ceihchom a si. An ceihchom tikah zeitindah kan ceih ti si ahcun hal ning in pek phung si lo. Thonghlan kan hal ahcun thong hnih thum kan pek hna za ko ti lei kap zeitluk in dah kan herh kan miphun hi zeidah kan can timi lei kap ruah a um lo. Anmah budget lei kap kha ruah a si. Cucu pakhatnak. Pahnihnak ah mino thazaang pek hi hika i ramdang i a ṭhang cuahmah mi fimnak a cawng cuahmah mi le kan style le kan living standard ai dang ngaingai mi mino pawl a hong ṭhang mi kha Khrihfa upa tampi keimah thawk in upa tampi cawnnak le theihhngalhnak lei ah a chenbau ngaingai mi nih hin thapek zia hi kan thiam hrimhrim hna lo. Cucaah cun Khrihfabu ah kan ṭang la timi kha a dik tukmi a van lo nain Khrihfabu chung i rianṭuantu minung pastor thawk in upa ṭuanmi minung kan chenbau tuk tikah hin tampi ahcun a fawi lo hlah maw ti kha ka hmuh caah khan cu kong he pehtlai cun van ka peh piak law tiah ka van in sawm ṭhan. Sehlaw a voi lo hi mu khi kan kan ṭhawnnak kan dernak khi ruah lengmang hau e aho paoh he kan kan der kan weak point ahcun cacawn lo te hna kha si taktak ko atu kha cu al awk ṭha bak lo. Sinain kei nih ka chim ṭheumi cu um, ca kan cawn cathiam lo kan si hi hohmanh sual phawt ding kan si lo. Kanmah uh, zei si kan ram chin nih rak ngeihmi kha a si ko e. Cucaah cun ahohmanh hi cathiam lo ruangah hin uh, thachiat ding zong si lo cun i phun ding zong si lo tiah keimah nih cun ka ruah tawn. Ka chim ka ka zong in hin. Cucaah cun uh, ka zawn ah khin kan weak point kan dernak cu ca kan rak cawn lomi bak kha si taktak ko. Tahchun ah tu ral doh kan ti ral ralbawi kan um lo cu ral doh kong kan chim ho hmanh ral do bal mi kan um lo. Ma kha do bal lomi pawl kha au hau mi dirhmun ah kan phan. Cucaah hi zong hi kan weak point taktak khi si. Cucaah cacawnnak lei kan niam ruangah hin kan tlen lomi cu tam taktak khi si ko. Kei lila hna hi mino pastor ka ṭuan i youth ministry zeitin dah si ti kha ka pemh bak lo ko cu tu kum hlei kum hlei nga ka ṭuan cang lai tu hmanh na pemh maw ti ahcun ka rak ṭuan ka na khan ka ning deuh lawng khi si rih. Mah ca cun cawnnak lei niam nih a kan donh bak ko sihmanhsehlaw cawnnak lei niam ruangah khan khi ṭih cawnnak lei niamnak nakin ṭih a nung deuhmi tiah keimah nih ka ruahmi cu atu cacawng lo pawl kan dirhmun ah hin cun close minded timi cawnpiak khawh a si ti lomi thluak ngeih kha ṭihnung ka ti. Mah kha Laimi a kan thattu ah ka ruah. Tahchunhnak ah mah kha open minded kan ngeih hau. Cun kei ka rianṭuan hawi sin ka chim ṭheumi cu a thiam bik in kan i ruah lo hau. Cun a thiam bik bantuk zong bia kan chim lo hi ṭha ko. Kan cawng ṭi hna lai ti tu kan tlangtar si ko seh ti ka chim ṭheo. Mah ca cun kan kha ca cawng bal lomi pa keimah kha khi close minded ka ngaih sual le ka hngalh khawh zat lawng miphun ka kalpi lai ti ah khan cun ṭihnung taktak cangmi si. E atom bomb kha atom bomb si ti hngalh lo e a a dawh ai pat tiah a fiu dawh e liangput bantuk khi si. Mah ca cun aw hihi kei hi zei ka hngal lo sihmanhsehlaw a hngalmi hna nih an timi hi ka ngai lai timi open minded maw innka aa ongmi thinlung ngeih tu cu Laimi nih kan cawn a hau ko rua ti hi hruaitu ka ṭuannak ah hin ka hmuh ve. Zan zan cu kanmah pastor lila hrimhrim hi cawnpiak khawhmi kan si lo cu kan hngalh zat bak in hin a thui in kan i thoi i cawn chap hna kan duh ve ti tawn lo kanmah lila zong hi mu. Cun keimah thok in hin ca kan thiam lo kha cu kan ram ruangah a poi lo nain US kan phak i mi ti mi cohlan duh lo i close minded bak ca le cawn lo mi chimmi le lak duh lo i a pit ciami thinlung pi he hruaitu kan ṭuanmi tu cu kan i ṭhinh bak hau mi si. Open minded in cawnpiaknak kan kha ngaih duh i lak duh i ka ṭhang lai timi lungput he kan cawn ding kha a biapi ti kha khatlei kam te khan ka van pial ta duh. Cucaah cun tahchunhnak ah miphun kong te hna hin tahchunhnak kei hi mino pastor ka si. E youth camp hi kan tuah tawn. Keimah nih ka thiammi subject ka chimh hna poah ah khan mi ka sawm lo. Sihmanhsehlaw ah hi subject kan herh ko cang rua tiah kan ruahmi kha keimah nih ka ti khawh lomi cu mi kan sawm bak ko. Kha kha i nautat ding si lo. A ruang cu ka hruaimi hna kha ka dawt hna caah khan si. Cucaah cun kan miphun kong hna khua kan ruah tikah khin kanmah nih kan ruah khawhmi zat lawng in khan thonghra an kan hal i thongnga kan pek hna lai thongnga kha va si ko seh timi kanmah nih kan ruah khawhmi zat lawng in khan cawl ding khi si nga lo. I khua a ruatmi hna nih ṭha tein an tuak an tuak an tuak i kan miphun thazaang hi zat si ko hi zat hi ngei u si law hi hrawng hi kan va kal kho hnga ti an ruahmi cung in khan bawmhnak an kan hal i kan bawmh khawh hna lo cu kan dah dang bawm kho ko ding kan si si ahcun nawl ngeih nun kha kan nih ca cun open minded kan ngeih si ka ti nawl ngeih nun kan ngeihnak nih khan khi a theimi hna kha respect kan pek hna si an khuakhannak zong kha tlamtlinter deuh hnga ti hi ka ruat. E keimah nih kei zong hi immigration kong ka rak cawng bal ve e refugee pawl kan lungput ah hin kanmah le kanmah kan i seihchiah ngai ko nain ralrin haumi cu mi cung i hngat duhnak thinlung kan nei dependence mai maw ke mi ṭuanvo lak duhnak thinlung kan nei lo. Tahchun ah American zong ram zong hi rawk seh law ṭuanvo kan la taktak lai lo Mirang pawl kan rinh ko hna lai. Mirang pawl nih an van kan ti pah sila kan thin khi va hang ko lai nak hin American ram hi rawk ding khi phan taktak seh law Russia a kap hna seh law refugee cu a tam deuh cu kan zam ṭhan ko men lai ti ka ruah. American himnak ding ca hin ka cawl ve lai timi ṭuanvo lak duhnak thinlung kha refugee pawl kan thluak han a tlawm deuh. A ruang cu oppressed people kan si caah khan si. Sihmanhsehlaw Lai pawl leader kan lungput ah kan thlen a hau mi cu kha mi vang hat tu tuknak cun thil pakhat khat vawlei ah thil ṭha tuah ding doh ding a chuah tikah keimah he zeihmanh kaa sai lo hei ti bantuk khi a te naumi lungthin ngaih sual kha a ngeimi kan si kha i philh lo hau. Cucaah cun miphun kong zong ah tahchunhnak ah kan bu ah khan miphun kong hna kha hliphlau ngai in ka chim thiam lo si ahcun a thiammi pa auh kha hruaitu nih kan i nautat lo ding si ka ti. Kha program kha kan tuah ding si ko. Kanmah zong khi Dr. Sum Awi hna kan rak auh ko cu ruang cu kei kha Lai tuanbia khi Dr. Sum Awi tluk in ka thei lo hrimhrim. Ani a thei dih. Mah te cu amah hna kan auh i Lai tuanbia kha kan chimh ko. Cucaah cun hruaitu kan rian cu kanmah nih dihlak va thiam kha si lo khan mi a thiammi pa va hman kha si ko ko. Sihmanhsehlaw plan tuah duhnak thlarau tu kha cu kaupin khua ruat bu in khan khi close minded a pit cangmi tahchunhnak ah thluak a pit cangmi pawl cu ah hi hi hrai si ti tipin hi cu zeihmanh an ceih duh ti lo cu i hrai hi zei tuahnak dah kan hman ti kong kha ruah huam si ti lo. Mah caah cun Laimi hi cathiam lo cu zeiti awk ṭha lo sihmanhsehlaw close minded timi ruahnak pek khawh ti lomi thil dang zong a la duh ti lomi mah ruah khawh zatmi pi lawng bak i bungbeng bungbeng tiah bia a chatmi dirhmun kha cu kan kaltak bak a hau i kau deuh in khuaruah i a ruatmi hna kha ṭha tein nawl hei ngaih duhnak le zulh duhnak thlarau tal ah khan kan ṭhan i cun kanmah kan i hngalh peng dingmi cu a kei hi mi bochan a duhmi pa ka si mah tein ṭuanvo lak duhnak thlarau ah ka der ti kha ralzaam hruaitu paoh nih kan i theih i ṭuanvo lak lei ah kan i mer hau timi kha theih a hau. Cun hruaitu ah ka chim ṭheumi cu ralrin bak haumi cu keimah kha pastor ka si ruangah keimah ruahmi pi kha ka member nih khan rak ruah dih rua tiah ruah sual kha a fawi te. Ngaingai cun kanmah ruahmi pi kha an rak ruat lem lo. Hruaitu pa santlaih lo ruang tu ah khan hruaimi thazaang vialte khi va thih khawh si. Cucaah cun kanmah le kanmah hi close minded in kan um sual si cun kan hruaimi Chin miphun pi an thazaang kan thihter lai. Cucaah cun open minded te he khua kan ruah i kan hruaimi hna thazaang hi chuahter tu kha kan i zuam ṭha ko tiah ka ruah. Kha bantuk lungput he khan ngei u selaw atu ka van chimmi kha a va si kho ko hnga ti kha ka van chim duhmi si. Ka lawm. Mm. Tha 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 tuk. Uh, pakhat in van pe law law ka duh e. Uh, kai lak lo ngai te. Uh, nangmah le keimah CBCUSA kong van i hal te ṭih sinung ngai. Kan vai ah kan chim hnga ma. Zeidang si lo, a sual hangmi si lo. Sinain atu ah uh, uh, kan i hruainak hi a ngan bik kan neihmi CBCUSA si caah khan a si. Khrihfabu he khan ai pehtlaimi si ko. Tahchunhnak ah atu ah mino mino kan ti hna tikah atu ah CBCUSA kan i hruainak ah hin ram le miphun caah kan ṭang bak, kan pa le an ṭang bak. I sinain ziah CBCUSA mino kan neih ve ko ṭung. Youth department kan nei ve ko i uh, anmah tein an cawl lo ahcun zeiti awk ṭha tiin maw kan um maw asiloah atu bantukin ziah kan mino hi kan hman hna ahcun an ṭhawn tuk ṭung timi kan theih lo bia maw si ziah nihin ni tiang kan hman hna lo ram le miphun caah biatak tein youth department hi ram le miphun caah cawl dingin ziah lam kan sial piak hna lo timi kha a ka ruahter ngai nain hong ka let duh hlah law zeicah tiah cun nangmah le keimah kan si caah khan ah si kan bia kan ruah i tampi thazaang kan ngah. Siamah Maili na siaherhmi um el maw kan biaruahmi cungcang he pehtlai peh na duhmi hna um maw? Um lem lo cun poi lo na lung chuak mi um sual ahcun tibia mino kong kan ceih caah khan nang cu zeipaoh mino he ai pehtlai mi na si. A von um lio lo pe ding ka cu tunai Sesa Thang cin a chim mi kha kai lung hmui ngai mino lei kong hi cu kan hnu lei zong siwai on rak thut lio ah khan hika lei khan ka rak ti len mi hna kha sele ka rak ti len ka cu se lem lo Asile mino zong hi hika ram chung lei nih cun kan rak uṭanh ngai hna le caan ṭha um ahcun anmah zong biaruahnak kha van um kho ṭha te seh law ti kha van chim ta ka duh. Kai lawm Pu Alex. Ṭha tuk ṭha tuk siseh. Ah Dr. Bawi tu hi phaisa cu kan philh rumro ko rawh le ah tlawmpal te tal update na nei la maw? Kei ka philh ko rawh hi ahohmanh in ka kua lo le hi. Biakku nih khan nungak i ရှိတယ်ကမ hi tlangval vei a tho tu hi an tha tho cem kan ti le update kan neih chun te hi nungak kut ah kan hluai deuh cang hna cu cu. Ti tau prasan hi. Ka zaangfak. Update kan phil tuk le zaangfak bak se. Le Than Thuam Khampat khuami Than Thuam sinin khan Pu Than Thuam sinin khan dollar 100 a rak lut le kan lawm tuk. Cunin Vambai khuami Sang Sio sinin khan dollar 100 a rak lut ṭhan le dollar 200 ka sinah hong lut le kan lawm tuk le kan lunglawmhnak zapei beng hna usih. A bei a har tuk lio i update van nei hi cu ngarul pathum tlaih tluk hrawng ah kan rel ko. Kan kan o. Tangka thawh ding kha van van cah ta rih hna. Nangmah cah kha vei ah hmual nei rua ka ti. Ka cah tuk hna le CYO le CBC USA an kal viar lam philh viar. Le thar ka cah ṭhan hna la zeitak. Ti ṭau percent tlang kan au nakin ah phaisa rel ding kan van nei lo ngai le kei le bang hi chim ter ka thiam lo ah hin hla pi lawng sak zong cu kai chinet ve lo la update tel rel tel ah van then hem ngai ning ka ti le then hem kai tim nak zong ah hin zei man hi rak se lo le cu ruang ah cu mipi kan zotu vialte zong hi a tuni kan ni lei ah cun ni zan hna ti thawngpang zong kan theih viar mi kha si le kan thisa van der thluahmah le ka bei ngaihchiat chawva thawh lei zong in siseh viewer lei zong in siseh tum thluahmah le hihi kan i sersiam lo ahcun si kho bak lo nanmah thokin kanmah thokin kanmah cio i thok bakin a thar bakin kar kan hlan ṭi hau le ṭan deuh kan hau cun a bikin tita operation tu tlang kan au lio hin hmailei ah tita operation ca kan au ṭhan ti la ti chim awk zong a ṭha ti lo le a caan te kan au lio te ah hin na kut rak samh ṭhan ve ko na samh si cun samh si ko na samh lo cun samh lo si ko rel awk kan nei lo le dollar 20 30 te va si zong ah 50 te si zong ah a tlawm a tam kan tip bak lo na sian tawk te kha si ko le nai rumpi phahnak ding zong si lo mi khi zei ka ti la nai sifah pi phah nak ding zong si lo mi a karlak hrawnghrang tete kha cu zei kan ti hnga na ram le na miphun nih harsatnak kan tuar lio ah khate tel kha cu kan ti khawh tawk ti tel kha cu kut rak sam ṭhan ko u kan ni ni kan si khawh tawk in kan i zuam ve cio le a lam kip in kan si khawh tawk in ṭan rak la hna usih law rak ruam rak i zuam ṭhan rih ko hna usih mipi vialte kha tharin kan in sawm ṭhan hna arfi bor pek ding kan nei ti lo le arfi bor a kan petu vialte zong kha nan tlau lo lo le kha kan duh lo tlau lo lo kha kan duh mi si lo arfi bor nan kan pek kho lo zong ah arfi bor nan kan pek ding mi zat ka khan ve ah ngaihchiat chawva tete kha 20 30 maw 40 maw 50 maw 100 maw bantuk tete kha nan kut rak sam ṭha mu law rak cuang ṭhan hna sin nan min pawl kha kan in hlam ko hna hi timi te kha ka van in sawm hna. Dr. Bawi cu vial si ko seh kai lawm. Pe ding um ma dang um lo ahcun. Asi atu ah chikate ban pe thang duhmi cu Tita operation kan ralkap hna hi thazaang pek hrimhrim an hau moral support kan pek hna hrimhrim a hau i e Vaurong cu hramthok tein moral support le material support ti i tluk tein kal peng seh ti kha i chawva lawng hi a za lo mipi nih kan dirpi ko hna ti aw an au thawng ṭanh thawng le hu ki mipi movement ṭampi khi mipi nih an kan ṭanh ko an kan dirpi ko timi huham pi khi a um a hau i mah hi tel mah bantuk tel lo cun ral hi bantuk dothlennak tei khawh a si lo. A domi paoh nih va do va do ko hna seh ti bantukin thachia nawn tein ral hi tei khawh phun a si lo. Cucaah cun hihi kan hriamnam hmanh khi atu ah khin kan duhning hmanh khi va ṭhawng hlah a si lo. Mipi huham ṭhawng ngai i thawngpang a len ah khin cun khi nih khin thazaang a pek tuk hna i cucun khi bantuk thazaang kan pek hna ah khin cun an ralṭhat ning zong khi a hmual khi ai dang tuk. Aung San Suu Kyi nih khin a rak chim balmi cu thong ka tlak chungah hin zeitluk har ka tuar zongah khin mipi nih thla hnan kan campiak khi zei kan ti hnga thazaang piaknak bia an kan cahmi caan kut mi te kan theih tikah khin tuar khawhnak a let tam tuk in tuar khawhnak thazaang kan nei zei bantuk hmanh va tuar usih law khi nih khin tlamtling tein tuar khawhnak kan ton mi poah ton khawhnak thazaang a kan pek e ti khi a rak chim le cucu khi bantuk kha biaknak lei zongah missionary a kalmi rian a ṭuanmi hna pawl mipi nih than kan campiak ti an theihmi nih khin thazaang tam tuk a pek hna. Cu bantuk cun atu vawlei ral a do taktakmi dothlennak i ai paih cuahmahmi hna kan ralkap hna zong hi mipi nih heh chatiah bia he hla he thawng he pang he kan dirkamh ko hna timi thawngpang neih hi an herh ve hrimhrim. Cucaah cun hi ti view te hna zong hi biatak tein kan ṭan a hau i Vaurong hi khaka zawn ah khan ai thap bakmi a si khawh chungin mah kha um peng seh ti duh ruangah khan kan i manh lo tuk buin le kan celh lo bu tuk buin khua kan huam lo tuk caan zong um ve ko. Cu bu bak cun a a herh cu teh i ralkap hna nih an tuarmi nak cun kan i tuarmi cu ai liang ai ai ningcang deuh tuk teh tiin kan ṭhut pengnak kha si i mi cheukhat nih hetchet tiah soiselnak bia lungtlin lonak bia thei huaha loin hetchet ti comment chia chia nan ṭial le bang ah khin cun minung sinak cun hngap ti i mak i zeitik hmanh ah ṭhut ti lo khi a fawi ko kha asinain kha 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 a si khawh lo caah khan kan in ṭhut pengnak si i kha bantuk comment chia zong kan vai chit ko i thei huaha lo khan he chat tiah kanmah le ruah ning paoh kha kan nan ṭial ka mi cheukhat nih a thei ve lo chimi nih khan an i zum ve ka midang tha nan chiatter le thachiatnak khi a rak hrih hawhtu thachiatnak khua dawmtertu hna kha nan tampi kan tha cu na kan chiatter bak ve ko asinain kan thachiatnak i teiter awk a ṭhat lo caah khan kan i hnek peng ve mi khi si atu cu kan dothlennak thazaang pi kha a zor lei a van panh thluahmah ti khi mipi thazaang pi hi atu hin a hong lang thluahmah atu ah Chinland Club nih 25 million project an ti an aupi mi hi atu ah minung minung mipi nih kan tuah hnga ding mi kan tuah cio khi lungthawh zong hau lo ma khi i hnek tuk zong hau lo kan tuah khawh tuk ding mi khi si ma kha cu ti di zaanghlei van cawi zong khi hau lo ka cu kan tuah hnga ding hrimhrim khi si i ma kha a har bak mi zong a si lo cu na rian ka tuan ve ka rian ka tuan ve ning lo ka kha cu basic timi khi hital hi cu na tuah ve hrim a hau mi khi si i zaanghlei cawi zong a si lo atu Chinland Club nih chat ti an aupi cuahmah mi 25 million project timi hi atu ramleng a ummi hna mipi thazaang nih hin kan tuah hnga ding cio kan tuah cun a tlinh tuk kha a lonh ding khi si kha 25 million ka a lonh tuk ding khi si Atu zaang hlei van cawi dingmi cu atu hetchet ti tha kan tha a van thawh ruang i kan van i hnek kan van i khinh cio rih dingmi tu khi Vaurawng nih kan au hnawh chanmi khi si. Kha hi cu thazaang van i pe hna usih lungthawhnak i a hong chuak chin dingmi khi Vaurawng i kan rian cu si. Chile Club nih an an kan tukmi CNF nih an kan tukmi kongkau ah hin thathawh tuk zong a hau lo. Na tha thawh zong thawh lo zongah na duh zong duh lo zongah na hna tlak zong tlak lo zongah ramleng chuak mipi a simi paohpaoh nih cun na tuah hnga ding sim si i kha bantuk a thawh lomi kha cu mah hngal lo minung ti awk rel awk na tlak lo bia ka tlak lo bia ka si cang ko lai. Cu ahcun hiti Vaurawng i kan au kan au nak tlang kan au nak i a chuak chinmi tu hi cu a thazaang na pek ve hna ruang le a a herh ve hrimhrim hi cu hital cu kam ni zuam ve la ti na ti ruang i nan thawh hnga ding cio kan tuah hnga ding mi khi kan nih ni het chat ti i tluang kan khawn i kan au hnawh chan mi khi si le hi thleidang thiam hna usih. Siren Club nih atu an an au mi khi cu tax pek bantuk na tuah hnga ding hrim khi si. Crime a si ka bantuk pek lo khi cu pit hmuh timi federal crime kan ti America le bang ahcun felony si i ka cu i fah sak taktak mi cucun i nau taktak mi cucun ṭih zong a nung mi khi si ka bantuk tuah lo khi cu. Asinain Vaurawng tangka nan thawh lo ruang cu mawhphurhnak cu nan nei lai lo asinain Vaurawng kan thawh lo ahcun mipi thathawhnak taktak kha a lang lo caah khan kha bantuk khan ral ka tei khawh a si lo caah khan kanmah Vaurawng zong atu hetchet tiah kan i zuam kan si khawh chung in kan i in ve kan tuar ve kan i zuam ve ko i thazaang tu funtom ko hna usih i hne cio ko hna usih. Cu ti lo cun Min Aung Hlaing pei te ding ah kan i chit bantuk khi si. Tlaih duh paoh i ralhrang nih tlaihhrem ding ah rak i chit bantuk hi kan si. Cucu kan i siang lai maw? Kan hi vialte nunnak a liam cang, hi vialte kan tuar cang. A rak kai tuar ding ka si khawh ṭung lo. Cucun i hnek rak i hnek cio rih ko hna usih, thazaang i piak ton hna usih, i thiam ton ko hna usih ti kha sawm le cah ka van duh hna i tita operation ca zong ah hin van i hnek cio ko rih sawh u. Nai nubu civui CBC nubu civui kan kan zawhnak ah bia ṭha ṭha hla ṭha ṭha kan thei i cawnpiaktu zong a ṭha tuk khi ngaih cim lo bak ka si. Hlaremh dawh dawh hla khi acting song te hna ICBC le anmah Ohio i acting song an piahmi hna cu ramli miphun dothlennak ca khi nak kartenh bu te khin Pathian bochan bu tein Bawipa hi lawmhter Bawipa kan lawmhter ahcun timi khin duh paoh vai peh sauh cio ding a si. Bawipa kan lawmhter ahcun tiah khin thil dang vialte nak khin hi ral hi kan tei ko lai timi khi an lung chungah a um dih cio ti kha a fiang. Civui zong ah khan kan nubu hna zong nih acting song he dawh taktak in an laam i an man piahmi cu Bawipa kan lawmhter ahcun hi ral hi kan tei ko lai timi kha an piahmi kei ka zoh ah ka mitthli tiang zong a luang. Le cutluk cun atu ah hin kan ṭang nubu hrimhrim zong hi atu ah hin an ṭang taktak. Ka ka chim lengmang atu CYO nai mino kan i kan i bochan tuk hna nain kung cian sawsawh an si i kung cu hman awk ṭha khoika hman ah hman hmannak taktak tak miphun le ram ca hin an ki an lang lo. Nubu tu hi an si khawh chung in an cawl i atu dothlennak i an hmuhmi thawhlawm tete zong direct bakin dothlennak cun an hlut colh. Zan khat zan khat thawhlawm an kholhmi thong sarih hna si a zan hnihnak si zat si ka thei lo cu zong cu an hlut viar ṭhiamṭhiam. Cucun an ṭang taktak khi si. Khrihfabu kip nubu an cawl, bu komh deuh zong an cawl, bu ngan deuh zong an cawl ṭhiamṭhiam. Le nubu hi cu kan dothlennak ah hin ramleng le cu shi ṭan taktak ah a kalmi an si. Anmah bantuk hin cawl ve ding zong khi khi thazaang van i sim ṭhannak khin a van herh ngaingai mi khi si le cucaah cun ṭangṭual mal ko hna usih, thazaang funtom hna usih law hi kan dothlennak hi tei hrimhrim a herhmi a si caah khan cuticun thazaang i pe cio hna usih ti te kha ka lung um bia te ka van chim ta duh kai lawm. Che kan lawm tuk, tha tuk. Ah kan caan ban tling uama le zei si poah ah thaizan ah kan tong ṭhan hna lai. Thazaang thar kan la ṭhan hna lai. Ah Cikhat te cu kan thabat caan um phung a si. Cikhat te cu phaisa thawh zong kan van derthawm caan um phung a si. Uh, pakhat belte atu hi uh, keimah ka vaurawng team pawl zong nih an thei lo men lai. Uh, nan theih bantukin ral a hrang deuhdeuh i i zohkhenh kan hau deuhdeuh. I vaurawng team nih hin biatak tein uh, pical ngaingai in rian kan i khinh vemi pakhat cu ral ruangah hliam a tuarmi, zawtfak dam lomi uh, Mizoram ah siseh India ram ah uh, biatak tein zohkhenh si khawh tawk in zohkhenh le thlopbul kha kan i hmaithlakmi pakhat si ti kha kan mipi nih nan theih dih cang ah ka ruah. I kan hnulei deuh hrawnghrang atu i vankham operation hlan ah zinghmu operation farsenbo operation in vankham operation in nihin ni tiang kan i peh cuahmah i fak tuk in a detail in van chim kha online in cun nan theih bantuk in ralrin ding tampi um caah khin kan chim thlu lo. Asinain kan i thlopbulnak ding caah khan vaurawng zong kha tampi cu hlan nakin tampi kan herhhai a hung um tikah atu hi kan bank a draft pah cuahmah cang. Medical team caah hin tita operation operation hmaiton i ai kap cuahmah mi kan ralkap hna ca hmanh ah kut duh ning in kan samh lo ah hin zeidah kan lawh hnga ti hi ruah a um ngai le cucaah cun atu hi medical team lei zong kha a rauh hlan ah vaivuarong hi kan chanbau ve kho men. Cucaah cun kan theihpiak chih u law, zeicahtiah kanmah duh si lo cu teh kan tonmi cu si cu. Nunnak a liammi nih an kan liamtak, zeiti awk ṭha, ral kan do. Ai hliammi kan i zohkhenh a hau. Sifak santlai lo hi ral ruangah a chuakmi temtuarnak vialte le rawlṭam tihalnak vialte si khawh chungin kan i dirpi ko lo ahcun miphun pakhat kan sinak cu khoika dah kan chiah kun lai? Chin kan i timi cu khoika dah kan chiah kun lai ti kha tuzan zong hin i lai te ah Kawl holh si loin homework ka van in pek hna, rak ruat cio u. Cucaah cun thaizan thazaang kan chuah ṭhan hna lai, kan ṭang ṭhan hna lai. Holiday zong thaizing hi kan holiday pi pi cu si lai i July 4th nuam ngai ngai thaizan hi vei batak tein phangphang puah zan si kan nih ram ah cun maw phangphang hmanh ah khin lai lei phangphang bantuk ka si lo i Min Aung Hlaing miakpi nak a thang deuh mi phangphang pawl ka do puah si cu. Cucaah cun Min Aung Hlaing vanlawng i a thlakmi bomnak thawng thang deuh pawl phangphang puah zan si ko thaizan cu American cu tur bak an tur lai. Cu zan cu si lai. Sihmanhsehlaw si khawh chungin thazaang thar kan la ṭhan hna lai. Thaizan kip zan thazaang thar taktak ding kan lak a hau ti kha nolh tak a van duh. Kan caan dongh lei ah ka hin kan khual kan mileng lian simi Reverend Thawng Cin donghnak biasia van chim dingin ka van in sawm lai i Siamah Maili nih donghnak a kan tuahpiak te lai ti kha kan program tu caan ca van si sala Reverend Thawng Cin ka van in sawm ṭhan e. Hello, kei he pastor ka si caah zultu sernak kong he ka chim ngai. Laibu he zultu kan ser hau ti he aupi mi ka si. Kanmah leadership in cun disciple making church ah kan i thlen hau ti kha kan van aupi cuahmah i cu chungah cun Pathian pennak caah rian ṭuan cuahmah mi zumtu phun thum kan um an ti. Pakhatnak cu visitor mileng. Mileng pawl khi cu puai caan hei ti bantuk hin duak te an hong chuak i an va lo ṭhan ko, an kan leng ṭhan te lai ti ruah awk zong ṭha ti lo. An ra ṭhan te lo ma ra ṭhan te lo ti fiang lo kha an lo duak ko i mah bantuk pawl khi Pathian pennak caah khan kan thazaang tiah rinh awk an ṭha lo mileng cu. Mah te khan dupdap dupdap te an lo ko i chikkhat te hong chuak ta mi khan si mileng. Pahnihnak cu spectator an ti a cuanh in cuan mi khi a cang cuahmah mi khan cuanh ko i tahchun an chim tawn mi cu lentecelhnak bawlung krong ah khan an va kal ve ko i puaici sinak khan an ṭhu i lente ni celh mi kha Coca-Cola an din pah i fungvei puah hna khan ei pah i an zoh ve ko hodah aa tei hodah sung hodah thiam an thei dih nak khan anmah kha cu puaici sin an ṭhu sawhsawh. Mah pawl kha bawlung krong chung a lente aa celhmi hna nih suh laknak ding laksawng laknak ding caah an thazaang kha rin awk ṭha lo. Puai bawlung chuihmi kha zeidah a cang ti an fiang dih ve ko nain kha anmah taktak kha team teinak ding caah san an tlai lo, rin awk zong an ṭha lo, a cuanh in an cuanh sawhsawh. Pathumnak cu participant an ti aa tel bakmi kha bawlung team teinak ding caah khan training zong a kai i a tha zong a chuah i puai lente celh ni zong ah minute 90 chung a thlan vialte a hmang dih tu kha participant an ti hna i kanmah biaknak lei biaknak biafang in cun Khrih zultu taktak cu an si. Cucaah cun kan ral dohnak zong ah hin Laimi lakah hin mileng kan si sual lo dingmi puai ci sinin puai a zoh i CDF zeidah an lawh CNF an lawh ti theih dih ṭung i theih dih ṭung i Coca-Cola i din i phungvei puah i puah i a CDF an i thua va a zei si timi ta an i kap a khelai khe an i kap thi an ti cu ralkap an thi an ti ti thei ding i thazaang chuah bal lomi spectator si kha ral teinak ding caah rin awk tlak lomi thazaang si va hngalh lo hmanh ah kan ṭha deuh hnga a ruang cu hngalh ngai ṭung i holh tam ngai ṭung i tha chuah bal lo kha a chuah cuahmah mi hna caah tha chia Cucaah cun a cuan sawsawhmi sinak cun cuanh lo lawlaw hmanh khi a va ṭha deuh hnga. A pathumnak ah kan ral teinak ding caah hin kan dihlak te kha participant kan re zong a theih i thazaang chuah i kan celh ti lo kan ti zong khan i rengh bak i kal ṭi kha kan hau. Cucaah cun u le nau hna thlakhat ah ramdang ummi paoh nih cun Chinland Club zong nan aupi mi thlakhat ah Chinland Club ca zakhat kanmah CDF ca hin fang 20 tho u law 25 tho u law Lairam hi kan ven khawh tuk ko hnga an timi khi ri cheh si u law thlakhat ah hin 120 maw 150 tal he ram ca tho ding he i tim ko u si ti kha a donghnak lei ah khan van telh ka duh ṭhan i e kan ram ah hin kan ram kong zong ah hin tu ka van chimmi he pehtlai khan Lai miphun dihlak hi kan ṭan ko a si si ahhin cun minung 300 nih 70 an rohmi cu minung 10,000 nih cun kum nga zong kan lim ko lai ti ka ruah. Discipleship an kan chimh ṭheumi cu Khrihfa paohpaoh nih hin kum khat ah khin minung pakhat te khi thawngṭha chim hna usih law 30 le kum hnih roh si cun vawlei mi vialte thawngṭha an thei dih lai an ti. Cucaah cun nihin ah Laimi hi minung 100 1000 hrawng lawng thi ding in an cawlmi hi minung thonghra han cawl usih law zaangdam tein kan kal kho ko hnga. Cucaah cun thazaang chuah ṭi ko hna usih ti kha chim ka duh. Cun kan i ralrin a hau rua ti ka ruahmi pakhat negative thought maw zei paoh kha a si kho lai lo lo tein khuaruah kha ngol hau tu caan ahcun a si kho lai lo timi khuaruahnak hi hlawhtlinnak ca ral a si an ti. Negative thoughts are enemy to your success an ti. Khi a si kho lai lo a ting kan si ka ting kan si ti lengmang hi ral teinak ding ca zongah khan ral nganpi si. A si kho lai lo a timi lungthin nih zeitik hmanh ah teinak a hmu bal lo. A si kho lai lo timi ruahnak nih rian lian ngan zong a lim bal lo. Teinak cu a si khawh le si khawh lo kha tuak loin tuah a herhmi kha ralṭha tein a tuahmi hna caah khan teinak hi cu a rak si tawn. Cucaah cun atu lio ah hin kan ram kong khawh kan ruah kan ral doh kong khawh kan ruah zongah a si kho lai si kho lai lo ti khi hmai ah chia loin hi ral hi thil hi kan duh bak lo ca kan doh hau. Kan i tinhmi cu Lai miphun national building si. Cucaah cun ralkap ṭhawng bak kan ngeih hau. A ngei kho ding kan si fawn timi lungput he khan hmunkhat te ah teinak lam khan thazaang chuah ṭi ko hna usih ti kha ka van chim duh tampi ka lawm. Ka tuah colh la maw Poilex? Si, nangmah cu cang. Seh, Dr. Bawi te kha update ding nan nei ti maw? Um, ti lo. Siseh, siseh. Ah, cuti si ahcun lunglawmhnak tampi kan nei tu zing zong ai ka zawn ah na caan sunglawi na kan pek caah kan Update um, update um than. Van ti ta ne. Um, si. Biakun khan van chim selaw tlangval thawhmi cu biakun khan van thanh selaw ka van kuat la le van hngak ta ko. Update kan kan tlawm tuk cang le. Vaya. Ayo vang ka hluai u. Van chim ko me kuat kuat lo van chim lo hei chim ko me se ṭhan a. Se se o. Ka chim man ti lo. Nai ka va tlawnnak Salai Cung Ceu Thawng sin dollar 200 kan ṭhawn ruangah kan doh lo kan in duh lo ca kan in do ti mu hihi kan dothlennak caah hin thazaang chuah taktak mi atu a lungṭhul bak lo ding mi mino te sinain Biatak te tang mi si. Kha van chim ko nangmah nih khan na theih to na theih cang ko lai nang nih khan cun van chim ko nungak hrim i chim hi vei ah a hau. Kan i lawm tuk taktak bakin kan i lawm tuk. Ti bantuk lio update a har tuk lio hna i bantuk ka sunglawi tuk hna dollar 200 hna nan van tuah mi cu zeitin hme lawm lo hin ka dum kho la le. Khori khori pakhat te. Tial Bawi Lian tlangrua zong van lut than. Tial Bawi Lian tlangrua dollar 100. Wow, kan i lawm chinchin. Van lut chap min si donghnak kan i lawm tuk kan biang hna usih mu. Kan i lawm bak. Update van um thluahmah hin cun khar zong hi kan van siang pah lo nan. Ai ka zon ah Reverend Thong Cin cung zong ah kan i lawm tuk hringhran caan sunglawi pek kan ka zon ah vau rong ah bia ṭha ṭha na kan chimh. Mino lei kong he siseh tu kan ram ramkhel kong he pehtlai in na kan chimhmi cung bia na kan ruahmi cung kan i lawm tuk mipi zong rak i lunghmuih ve tuk ceu ṭheo lai ti zumhnak kan nei i cu lawng si lo mipi a kan zohtu nan cungah kan i lawm tuk. Atu hi cu CYO lei siseh CBCUSA nubu lei in siseh khika ah a kam kip a lam kip in kan Facebook new feed van zoh ahcun live lawng te live lawng te si ko e. Tuzing tuzing zong nan kan zoh mi 400 500 hrawng le nan kan zoh ṭhiamṭhiam kan i lawm tuk hringhran ti kha van chim ta ka duh i amah belte tangka thawh hi kan van dai thlang deuh mi kha a lo i nan tha nan van i hrimh lio si cio nan tha nan van i hrim ṭhan lio a si ṭheo lai ti zong kha zumhnak ka nei. A rauh hlan ah cun a tomtom a borbor in nan van chuak ṭheo lai ti zong kha kan kan in ruah kan i ruahchan ko ti kha van chim ta ka duh i Vaurawng kan page hi kan van chim bantuk in an kan hack piak hnu ah hin viewer zong hi kan tlawm deuh mi hi a lo, donation lei zong in hin kan chambau deuh mi hi a lo i a hlan i a rak kan follow mi vialte minung thong sawm ah thong sawm ruk vialte kha a thar in rak kan follow dih ṭhan ko so u ti zong in ka hin kan van i nawl ṭhan hna i kan ram le kan miphun ca a caan um lio te ah a caan a luan hlan ah hin rak thawh cio ding khan kan in sawm ṭhan hna. Naite ah Reverend Zammang Mual Reverend Thonglim Mual Hlun nih a chimmi thazaang ka la tukmi cu a sung cuahmah mi ma ala le a ralkap Min Aung Hlaing le a ralkap hmanh nih an lung a dong lo. Nang le kei a tei cuahmah mi nih hin cun ziah kan lung a dongh lai timi bia kha thazaang ka la tuk ve. Mipi zong thazaang la cio hna usih. Zero in ai ot in hi ni dirhmun tiang kan phak Pathian thawng in si mipi nan dihlak le kan kan ralkap hna thawng in a si. Kan lung cu dongh lei panh hrimhrim hlah seh, kan lung ṭhawn lei tu panh chinchin ko seh ti kha biacah zong kan duh hna i atu zan kan cam hmannak cu cu vial cun sela e mipi thlahnak le chun ṭha mang ṭha i cahnak ah kan orhlei kut kan thlir lai i thaizing ah kan i tong ṭhan hna lai. Mangṭha sun ṭha dih law kan i lawm tuk e.